Di Aceh Timu, keu jaroe geukheun jaroe. Keu aki, aki geukheun. Tapi meunurot ureuëng Pidie, kon meunan. Ureuëng Pidie nyoe ikheun aroe. Iyup aki. Disesuaikan A dengan A, aroe, aki. Meunyoe kheun ureuëng Pidie keu Aceh Timu hana cocok, pakon jaroe aki hana cocok. Nyang beutôi, jaroe jaki lah. Di Aceh Timu blang, Aceh Utara umong. Aceh Timu kira ranté blang, Aceh Utara laléh dan sebagainya. Ada sebahagian di Aceh Utara keu po brek, brek ikheun. Di Aceh Timu hana geuteupeue di ureuëng nyan brek, po brek. Di Aceh Utara kamoe hideh boh ubi. Di Aceh Utara boh bi. Pane bi kon bloe cit. Ada sebahagian Aceh Utara jak u keudè, jak u bank. Pane neuwoe lôn woe di bank. Meunyoe roh tarupah tasut teusiluweue hana péng tajan. Rupanya geujak u keudè geujak jieb ie bak keudè kupi na péng 2000 ka abéh. Igat nyan nyan pi bank. Di Aceh Pidie wét. Ka wét laju keunan. Aceh Timu wét. Aceh Pidie plén. Ka plén lampu. Bahasa Aceh Timu ka peulon. Di geutanyoe hinoe, entah lheueh ureuëng pajoh bu bagah that meumada lagée, meumada lagée. Di Pulo Breuh, di Pulo Breuh lewat Sabang nyan, Pulo Aceh. Watée lôn tuan pajoh khauri geukheun lé ureuëng tuha, bagah that made, Teungku. Made. Tho made bak pingan bu nyan. Geutanyoe hinoe takheun keu pisang, pisang. Kaya? Pisang, ya. Awak Banda Aceh keu pisang, pitang, eh. Apa je pitang, eh? Tiga dua kah na takira, meuté mak berkata, eh. Aneuk awak nyan pitang, sang pun hana teusuk nafah, eh. Tapi itu adalah bahasa mereka yang perlu kita hargai. Di Meulaboh, Aceh Barat, kèh gas, nyang kèh gas, kon kèh ikheun, cantik, cantik. Nyang kèh, nyang pakai aneuk nyang tacéh, nyan kèh awaknyan, nyang kèh gas, cantik. Lôn tuan sigoe Teungku keubeutulan lam moto panitia, na aneuk geuh likot. Aneuk inong, hana rayeuk lom aneuk inong ubeuet. Keubeutulan kèh sampéng lôn, ikheun lé aneuk bak ayah teungoh ba moto lôn sampéng. "Ayah, nyoe pat nyak?" Teungoh ba moto. "Nyan soe po cantik, Ayah?" Itunyok ateueh lôn. Meulôn peuék di bahô. Ingat lôn ngon saboh nyan tajak-jak nyoe barô ureuëng kheun cantik jeuet cit. Ada aneuk miet pih jeuet. Geutho lé yah, nyoe cantik lôn, mak geucok kakèh gas. Tinggi gogoh. Ya kalau tak setel lari. Itulah perbedaan bahasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين، سيد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطاهرين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وفي حديث القدسي: لولاك يا محمد لما خلقت أفلاكا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب شيئا كثر ذكره. وفي حديث الأخرى: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد، hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, sebangsa dan setanoh ié. Mari banbandum segala jeuneh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Di mana Allah bak malam nyang mulia nyoe ka neupeusapat geutanyoe bak teumpat nyang mulia nyoe. Dan Allah masih memberikan nikmat kepada geutanyoe, nikmat iman dan nikmat Islam. Mudah-mudahan dengan dua boh nikmat nyan geutanyoe udeb dan geutanyoe takeumbali kepada Allah, tawoe bak Allah dengan dua boh nikmat nyan. Seulaweuet beriring saleuem. Mudah-mudahan senantiasa pula Allah curahkan dan senantiasa pula Allah lipat gandakan kepada ikutan dan panutan geutanyoe umat Islam nyang malam nyoe teungoh taperingati peristiwa lahirnya, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabatnya, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid ataupun ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutaqaddimin serta ulama-ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, geutanyoe semestinya taadakan maulid bak 12 Rabiul Awal. Di Aceh, na 4 buleuen ureuëng geuperingati maulud. 12 Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 buleuen. Seandainya na ureuëng tanyong, keupeue 4 buleuen peringati maulud, peue 4 goe lahé Nabi Muhammad? Atau peuet droe Nabi Muhammad? Ternyata, berbicara tentang lahirnya Nabi, ulama-ulama awai na khilafiyah. Ada berselisih pendapat ulama tentang lahé Nabi. Na nyang peugah lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal. Na nyang peugah bak 12 Rabiul Akhir. Na nyang peugah bak 12 Jumadil Awal. Na nyang peugah bak 12 Jumadil Akhir. Maka meuna teuh ureuëng khauri ban 4 buleuen. Meunyoe neutanyong droeneuh, meunurot droeneuh Teungku, entang teuh nyang paleng gét takhauri? Meunyoe bak lôn neutanyong, lôn jaweueb nyang paleng gét ban 4 buleuen takhauri. Hana gabuek. Dan insya Allah teukeudi hana paih bak 12 Rabiul Awal, keunong bak 12 Rabiul Akhir. Hana keunong bak 12 Rabiul Akhir, keunong bak Jumadil Awal ataupun bak Jumadil Akhir. Geutanyong lé ureuëng, teuma ka le that-that khauri han teuboh Teungku. Peue pasai teuboh meunyoe paih khauri? Meunyoe boh reuteuk that khauri barô teuboh. Nyoe si kaméng peue pasai teuboh, beubeulangong na soe puwoe. U akhirat Teungku han teuboh, tatakot kon teuboh han sép. Dak meusangkira bék gabu ureuëng na cit nyang paih sabe-sabe juta khauri mulod hôi nyang ijak-ijak. Pakon wajar that-that taperingati peristiwa lahirnya seorang proklamator dunia. Sidroe manusia yang telah merubah pola pikir manusia yang lain. Sidroe manusia nyang ka peugét donya nyoe. Manusia yang pertama mencetuskan HAM dan HAP di atas permukaan bumi Allah. Apa HAM? Hak asasi manusia. Di mana yoh masa jahiliyah ureuëng inong ipoh maté. Watée lahé sidroe ureuëng inong dikira aéb paleng rayeuk. Icok ureuëng inong, bayeue inong lahé ipéh bak tembok. Hana maté, ikeuhuruk itanom udeb-udeb. Ipakée ureuëng inong lagée ureuëng pakée ôn pisang bak watée ujeuen. Watée ujeuen imeutudong siat, watée hana ujeuen itiek ibloh lé leumo jigilho lé ureuëng. Artinya ipakée ureuëng inong nyang keumeunan. Tapi watée lahé Rasulullah geupeugét peraturan HAM, hak asasi manusia, ureuëng inong nyang hana yum ka na yum, dub na yum. An-nisa'u imadum bilad. Fa idza salaha salahatum bilad. Fa idza fasadat fasadatum bilad. Ureuëng inong taméh nanggroe. Bila gét ureuëng inong gét nanggroe. Bila brok ureuëng inong broklah nanggroe. Dub nan yum. Pakon nanggroe geutanyoe ka brok Teungku, ureuëng inong ka mulai brok. Meunyoe meunan supaya ngak gét nanggroe, peusapat ureuëng-ureuëng inong brok rot lam krueng. Ka abéh ureuëng bina Teungku. Nyang geumaksud brok nyan bukan brok muka, tapi brok akhlak. Hancurnya sebuah negara dikarenakan sebabnya wanita. Maka Rasulullah ureuëng peugét HAM. Nyang keudua, Rasulullah geupeugét HAP. Apa itu HAP? Hak asasi binatang. Di mana peraturan yoh galom lahé Nabi yoh jahiliyah. Awak jahiliyah meunyoe meuheuet igeusie unta. Idrop unta ju saboh, ieu nyoe pha mangat. Icok parang icak pha nyan siblah, ipuwoe u rumoh. Di unta tinggai lhée boh aki rubah lam padang pasir. Meurintak-rintak inan trok meulhée uroe maté. Begitu kejam jahiliyah. Binatang teraniaya. Maka watée lahé Rasulullah geupeugét hak asasi binatang. Dubna hak asasi binatang sampoe malam nyoe mantong meutuléh lam kitab. Han jeuet toh iék bak ié teudong. Han jeuet toh ék bak ié nyang teugeunang ié teudong. Apa alasannya han jeuet toh iék ngon toh ék bak ié teudong? Karena na binatang. Meusi bak teungoh blang na kubang keubeue. Na ié dalam. Nyan ié lam kubang keubeue nyan ka hana ijak saho. Tabeudôh nyoe tatoh ék inan. Geutanyoe kadang makanan teuh ka salah, ka overdosis lé pajoh si kaméng meujampu ngon rujak. Meutatoh teuh ék lam kubang keubeue. Uroe cukôp seu-uem beudôh keubeue jak jieb ié. Lheueh jieb ié inan ibeudôh keubeue nyan ijak ho laén. Meureumpok keubeue laén, itanyong lé keubeue nyan, "Ho kamoe jak awak kah?" "Meujak jieb ié keunan." "Bék kajieb, ilôn nyang ka lheueh jieb hana meuho ateueng." Trok bak keunan hanjeuet. Han geubri toh iék lam ceulah bumoe. Meusina tanoh nyang crah-crah han jeuet toh iék. Pakon? Meungingat di dalam bumi itu ada binatang, lam ceulah bumoe nyan na makhluk Allah nyang laén. Geutanyoe peue meugalom na, mata nyang kana pi ban taeu, oh, sidom baét. Kacok minyeuk gah nyan keunoe. Itho lé aneuk mak hana lé minyeuk gah, hana can, keudeh geutilak rok bra geutuk. Hanya sidom saboh pasukan. Ikheun lé komandan sidom, "Pasukan, mari kita eksodus, kita mengungsi. Ini sudah tsunami. Tapi tsunaminya kok cong sekali." Hak asasi binatang. Geutanyoe toe gampông teuh ngon binéh laôt. Han geubri toh ék lam ruhueng-ruhueng. Kadang lam ruhueng nyan na umpung keurungkhong, na keurungkhong di dalam. Keurungkhong inong ngon keurungkhong agam balhi tamong lam umpung dua. Keurungkhong inong yub, keurungkhong agam lewati. Tabeudôh geutanyoe, ban iteubiet ék tubé gomik raya. Ban 2 jam. 5 menit kemudian ikheun lé keurungkhong inong bak keurungkhong agam, "Bang Khong." Iseuôt lé keurungkhong agam, "Ya, Dek Khong." "Kenapa berat sekali?" Ijaweueb lé keurungkhong agam, "Dunia sudah kiamat." Padahai ngon ék geutanyoe meuginton bandua. Maka inilah tujuan Allah neupeulahé Nabi Muhammad sesuai dengan neukheun lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Maka hadirin yang berbahagia, tanyoe taperingati lahir Nabi sampai 4 buleuen di Aceh, na ureuëng memperingati lahir Nabi 12 Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, dan Jumadil Akhir. Timbul lom pertanyaan, pakon Nabi Muhammad geupeulahé di Meukah? Pakon han geupeulahé Bireuen Nabi Muhammad? Daleh pi Kabupaten Barru. Tak meudeh keu hinoe geupeulahé Nabi Muhammad. Jawabannya, kota Mekah adalah pusatnya dunia. Ka'bah Baitullah paih bak teungoh dunia. Andai kata na sidroe ureuëng ingin mengukur sejauh mana dunia ini, tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah siblah rot barat, tahu taloe u barat. Taikat nyang bak sagoe Ka'bah siblah rot timu, tahu taloe u timu. Nyang di utara keu utara, nyang di selatan keu selatan. Ka'bah paih bak teungoh dunia. Han kamoe patéh, Teungku. Han neupatéh, neucok taloe, neujak keudroe, neujak teupat nyang bèk pakat lôn hana rumoh jak. Maka Allah neupeulahé Nabi Muhammad paih bak teungoh-teungoh dunia, karena apapun yang di tengah mudah dijangkau oleh manusia yang lain. Nyang keujeuet tajak khauri, khauri teungoh geupeudôk ureuëng sagoe nyoe mangat geucok keunoe, nyang idéh gampông jih geujak mandum mangat geucok. Pi meunyoe lheueh taundang ureuëng mandum, tacok khauri tapeuduek likot nyoe, nyang awak laén tinggi-tinggi. Inilah Allah tujuan neupeulahé Nabi Muhammad di kota Mekah. Di mana di kota Mekah itu ada satu zaman, bak watée nyan geuboh nan jameun jahili. Meusti lôn tuan tanyong, jahé deungon jahiliyah na beda? Pat beda? Hana lupa jih. Jahé bangai. Jahiliyah kon bangai. Meunyoe bahasa Aceh, peukho. Leubeh parah ureuëng peukho keutimbang ureuëng bangai. Ureuëng bangai jeuet tapeurunoe. Sidroe ureuëng han jeuet geumeulangue, tapi asai geupatéh metode meulangue jeuet. Tacok jregen dua boh taculok lam geutiek. Taikat bak rueng taseumpom lam ié. Tapeugah bak gobnyan cara meulangue, jaroe neukayôh-kayôh ukeue, aki neucuplom-cuplom. Sigoe han jeuet, dua goe han jeuet, lhée goe ka jeuet geumeulangue. Maka tapeurunoe ureuëng bangai mudah. Sidroe ureuëng han jeuet geuék u. Taikat taloe, taikat aki geuh tapuwa bak u, tatulak bak punggong. Asai geupatéh metode ék u teutab dua uroe ka jeuet geuék u. Sidroe ureuëng inong han jeuet geuceumeucok, tapeulhô bak meusen ceumeucok. Tayue yok-yok aki meunoe cara, hana leubeh mungken meudua jeuem ka jeuet geucok. Tapi nyang paleng parah peukho. Dum ureuëng inong jeuet geuceumeucok, tapi rok ka beukah trok punggong meukeudée geujak. Nyan peukho. Di peukho nyoe nyang cukup parah. Sidroe ureuëng agam ban geuduek teungoh geuduek, ban geupeuduek jaroe sab, meuman ék manok ban geukalon. Alah, ék manok. Dudoe geucom. Ah. Meulaén datu geutanyoe ék manok kheng, keupeue geucom? Keucuali meunoe manok hinoe kheng, ék manok hideh mangat bèe, nyan payah tacom nyang teuh nyang mumat nyan. Peue nyang mangat, peue nyang kheng. Meunyoe meunan nyan peunyakét peukho. Maka beda jahé deungon jahiliyah. Lagée takheun meunoe, jahé, jahiliyah. Ramli, Ramlah. Na beda? Pakon beda Ramli ngon Ramlah? Ramli ureuëng A, Ramlah ureuëng I, Hanafi ureuëng A, Hanifah ureuëng I, Sapi ureuëng A. Sapi leumo hai mi. Buet sapi ureuëng agam. Keuneuk meurusan awai keu. Ulang. Jahé, jahiliyah. Ramli, Ramlah. Ramli ureuëng A, Ramlah ureuëng I, Hanafi ureuëng A, Hanifah ureuëng I, Sapiah leumo I. Bukan leumo inong droeneuh Sapiah. Sapiah ureuëng inong, peue pasai leumo inong. Meunyoe meunan beda, Muhammad ngon Muhammadiyah kan beda. Beda. Nyang Muhammad seumayang 20 rakaat, Muhammadiyah mungkin karena leumoh bacut lapan rakaat. Beda ureuëng agam ngon ureuëng inong. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah neupeulahé Nabi Muhammad untuk mengatur alam ini. Malam nyoe geutanyoe taperingati peristiwa lahirnya. Lôn tuan akan tutup poin langsung kepada permasalahan yang teungoh tapeugét malam nyoe, yaitu mengenai dengan peristiwa lahir Nabi. Tabuka kitab, ci takalon malam nyoe geutanyoe ureuëng nyang hadir bak teumpat nyoe tujuan taneuk deungoe dakwah lahé Nabi. Dubna keuleubehan ureuëng nyang jak bak dakwah, jak deungoe seujarah lahé Nabi. Di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na jilid 3, seorang ulama dalam mazhab Imam Syafi'i, neukheun lé gobnyan, nan gobnyan Sarasukti, "Man qasada maudi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe nyang ikasat lam até, ijak bak saboh teumpat, bak teumpat nyan na ureuëng peugah ceurita Nabi, nyang lagée geutanyoe jak malam nyoe. Tajak bak teumpat nyan na ureuëng ceurita lahé Nabi. Faqad qasada raudhah min riyadil jannah. Sunggoh ureuëng nyan ka geukasat bak saboh keubon daripada keubon syeuruga. Meunyoe meunan malam nyoe tanyoe ka kasat bak keubon syeuruga. Nyan tajak bak dakwah jak deungoe ceurita Nabi. Apa penyebabnya? Bahasa kitab, peue ilat jih? Karena watée tajak tajak deungoe ceurita Nabi nyan, cinta teuh keu Nabi. Berarti kasat nyoe karena tajak deungoe ceurita cinta keu Nabi, maka sesuai dengan peue neukheun lé Nabi. "Man ahabbani kana ma'i fil jannah," soe nyang cinta keupada lôn, na lah lôn beuseurta ureuëng nyang cinta keu lôn dalam syeuruga. Nyan, maka nyoe na lam keubon syeuruga. Ka saboh. Nyang keudua, tapeugah keuleubehan ureuëng nyang peuduek dakwah Maulud. Seorang ulama bernama Imam Syafi'i Yamani. Neukheun lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan wa amala ihsanan wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong peusapat ureuëng, lagée buet ureuëng malam nyoe, ka tapeusapat li maulidin Nabi, karena Maulud Nabi. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Wa akhla makanan, dan menyediakan tempat. Wa amala ihsanan, dan berbuat kebaikan. Dipeugah, na ureuëng peugah naseuhat, na ureuëng deungoe, ka geukira satu kebaikan. Sehingga ngon meusapat geutanyoe, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, terjadilah satu sebab kita cerita tentang Rasul. Nyan ureuëng nyang peugét dakwah nyan, ba'asahullahu yaumal qiyamah, akan dibangkit lé Allah bak uroe kiamat, ma'as sadiqin, sapat ngon nabi-nabi. Pakon geupeuduek sapat ngon nabi? Sebab dakwah itu adalah buet ubena nabi. Ubena nabi mandum geuba dakwah, maka ureuëng nyang peuduek dakwah nyoe geukira ureuëng nyang peutheun peujuangan nabi. Para sahabat jameun na nyang sampai abéh harta-harta demi dakwah, teumasok ureuëng nyang paleng jai abéh harta karena dakwah Nabi, seorang milioner, seorang pengusaha sukses, seorang konglomerat bahasa lawét nyoe. Dia tak lain adalah seorang wanita, Khadijah binti Khuwailid. Ureuëng agam uroe nyoe geuduek lam Kijang Innova, taduek lam CRV, taduek rumoh meutingkat 17. Itu tak lain tak bukan karena perjuangan seorang wanita, Khadijah binti Khuwailid. Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, ureuëng kaya-kaya. Bak watée nyan na nyang abéh harta. Teumasok di antaranya Abdurrahman bin Auf. Pernah geutanyong lé Rasul karena abéh harta bak peujuangan Rasul. Geutanyong lé Nabi, "Ya Abdurrahman bin Auf," "Na lôn, ya Rasul." "Ubena harta ka abéh tajok keu agama, peue ata tatinggai keu aneuëk ngon peurumoh?" Sambil tersenyum dia menjawab, "Ya Rasul, harta ka lôn jok bak jalan Allah dan Rasul, nyang lôn keubah di rumoh adalah Allah dan Rasul." Geujok harta bak jalan Allah, geutinggai Allah di rumoh. Geujok harta bak jalan Nabi, geukeubah Nabi keu aneuëk ngon peurumoh. Uroe nyoe geutanyoe teubalek, tajok Allah keu gob, tapuwoe harta keu geutanyoe. Meunan ban ibi rumoh bantuan nunggu Allah, Allah tuka ngon rumoh. Ban ibi HP bangai saboh, HP-HP tuka ngon Nabi teuh. Maka coba lihat, perjuangan ureuëng awai, harta abéh demi jalan Allah, geukeubah Allah dan Rasul di rumoh. Ka. Maka ureuëng nyang peuduek dakwah geupeuduek sajan Nabi. Wasyuhada, geupeusapat ngon ureuëng syahid-syahid, karena nyoe adalah perjuangan agama. Wassalihin, Ureuëng peuduek dakwah geupeuduek sajan ureuëng saleh-saleh. Pat beda ureuëng saleh teungku ngon ureuëng salah? Ureuëng saleh geudeungoe nyang beutôi. Ureuëng salah, ya geudeungoe nyang salah. Kadang-kadang geutanyoe lheueh tareukam bak HP tawoe rumoh taulang-ulang. Nyang taulang-ulang nyan kon nyang gét nyang teuingat teuh, nyang salah. Dan untuk tamita keusalahan gob. Mita keusalahan teungku nyan, bang kheun teuh keu gob. Peue kheun nyan, peue salah nyan, hana kutoe nyan, kurang aja teungku nyan dan sebagainya. Ka kirém SMS. Itanyoe nyang keuntang nyan nyang na teuingat, bak nyang beutôi geupeugah meusikrek dan teuingat. Itu orang salah. Apalagi tapeucocok-peucocok bahasa, nyoe leubeh parah. Sebab bahasa Aceh nyoe meunyoe tapeucocok-peucocok mandum salah. Contoh, keumah bahasa Aceh. Ka keumah lagée-lagée nyan nibak plueng honda. Peue ata keumah nyan? Maté. Tapi na ureuëng inong geutanyong bak aneuk miet, "Ho mak keuh?" "Mak teungoh geusok bajée dalam." "Meunyoe ka keumah, kayue jak keunoe. Meunyoe ka maté, kiban geujak?" Meunyoe tapeucocok bahasa. Apalagi geutanyoe di Aceh, cukup jauh beda bahasa antara provinsi dengan provinsi. Kabupaten ngon kabupaten, peue provinsi. Meusti tapeugah Kabupaten Bireuen, Kabupaten Aceh Utara, Aceh Timu, Aceh Rayeuk, Banda Aceh, Aceh Teungoh, Takengon, Aceh Barat, Meulaboh. Itu kan beda bahasa. Di Aceh Timu, keu jaroe geukheun jaroe. Keu aki, aki geukheun. Tapi meunurot ureuëng Pidie, kon meunan. Ureuëng Pidie nyoe ikheun aroe. Iyup aki. Disesuaikan A dengan A, aroe aki. Meunyoe kheun ureuëng Pidie keu Aceh Timu hana cocok, pakon? Jaroe aki hana cocok. Nyang beutôi, jaroe jaki lah. Di Aceh Timu blang, Aceh Utara umong, Aceh Timu kira ranti blang, Aceh Utara naleh dan sebagainya. Ada sebahagian di Aceh Utara keu po brek, brek ikheun. Di Aceh Timu hana geuteupeue di ureuëng nyan brek, po brek. Di Aceh Utara kamoe hideh boh ubi. Di Aceh Utara boh bi. Pane bi kon bloe cit. Ada sebahagian Aceh Utara jak u keudè, jak u bank. Pane neuwoe lôn woe di bank. Meunyoe roh tarupah tasôk teusiluweue hana péng tajan. Rupanya geujak u keudè geujak jieb ie bak keudè kupi na péng 2000 ka habéh. Igat nyan nyan pi bank. Di Aceh Pidie wét. Ka wét laju keunan. Aceh Timu wét. Aceh Pidie plén. Ka plén lampu. Bahasa Aceh Timu ka peulon. Di geutanyoe hinoe, entah lheueh ureuëng pajoh bu bagah that meumada lagée, meumada lagée. Di Pulo Wéh, Pulo Breuh, di Pulo Breuh lewat Sabang nyan, Pulo Aceh. Watée lôn tuan pajoh khauri geukheun lé ureuëng tuha, bagah that meuadée Teungku, meuadée. Soe meuadée bak pingan bu nyan. Geutanyoe hinoe takheun keu pisang, pisang. Keu nyan, pisang ya. Awak Banda Aceh keu pisang, pitang. Apa je pitang? Tiga dua kah na takira, meuté mak beukata. Aneuk awak nyan pitang, sang pun hana teusok nafai. Tapi itu adalah bahasa mereka yang perlu kita hargai. Di Meulaboh, Aceh Barat, keh gas, nyang keh gas, kon keh ikheun, cantik. Cantik. Nyang kèh, nyang pakai aneuk nyang tacéh nyan, nyan kèh awaknyan. Nyang kèh gas, cantik. Lôn tuan sigoe Teungku, keubeutulan lam moto panitia, na aneuk geuh likot. Aneuk inong, hana rayeuk lom aneuk inong ubeuet. Keubeutulan kèh sampéng lôn, ikheun lé aneuk bak ayah teungoh ba moto lôn sampéng. "Ayah, nyoe pat nyak?" Teungoh ba moto. "Nyan soe po cantik, Ayah?" Itunyok ateueh lôn. Meulôn peuék di bahông. Ingat lôn meusaboh nyan tajak-jak nyoe barô ureueng kheun cantik jeuet cit. Ada aneuk miet pih jeuet. Geutho lé yah, "Nyoe cantik lôn, bak geucok kakèh gas." Tinggi goh-goh. Nyoe ka lheueh tasutel lari. Itulah perbedaan bahasa. Meunyoe meunan, bahasa bèk tapeucocok-peucocok hanya untuk mencari kesalahan orang lain. Ka? Maka ureueng nyang peuduek dakwah geupeuduek beserta ureueng-ureueng saleh, wa syuhada'i wa shalihin, wa yakunu fi jannatin na'im. Tempatnya adalah dalam syurga jannatun na'im. Nyan ureueng peuduek dakwah mulod. Hadirin yang berbahagia. Rupanya kelebihan jak bak mulod Nabi. Kon hanya ureueng khanduri mantong, kon ureueng peuduek dakwah mantong. Ureueng sôk bajèe barô na pahala. Nyoe Teungku, neukalon lôn peugah lam kitab, dalam kitab I'anatut Talibin lam kitab Ianah jilid 3, di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid na sidroe aneuk miet muda. Aneuk muda nyan pekerjaannya hina menurut pandangan manusia. Bak Allah mulia. Nan tu'oh hina bak manusia, bak Allah mulia. Contoh awak EU. Awak EU keuh hina bak manusia. Han Teungku soe peugah, han, ulôn peugah. Sidroe aneuk gadis itebak-tebak nomor SMS, dikirém teuk ngon HP, cret, dikirém. Ituléh inan, "Boleh kenalan nggak? Ini siapa sih?" Ibalah lé seragam nyan, "Ini Bang Roni." "Di situ siapa sih?" "Di sini Putri." Padahai nama asli Ramlah. Bang Roni Abdullah. Ka keuh meukenalan deuh, ka meuturi hingga miss call-miss call meureumpok, ka pajoh-pajoh miseue dua. Bak simalam itanyong lé aneuk inong nyan, "Bang, abang pekerjaannya apa?" Tajeuet jaweueb, "EU deh." Meunyoe tajaweueb EU, silop-silop tinggai sinang nyai plueng. Ape hai teumeung cok nyoe? Tentu aneuk agam nyan jijaweueb, "Dek, abang sekarang di AU." Ipike lé sinang nyan angkatan udara, padahai angkatan EU. Tapi menurut geutanyoe manusia, nyang mulia menurut geutanyoe keu nyang bunoe. Sidroe ureueng geuék moto CRV, plat mirah. Watée geubuka pintoe ban geutreun, sipatu meukilat jeuet lhôh droe. Setrika ileue jeuet sép boh timon. Bajée jah dua lapéh. Kacamata hitam. Ôk sebeng. Dasi meulai bak takue trok keu ieng. Laptop lam geunapiet. HP BlackBerry bak jaroe saboh. Nyan peue ikheun aneuk muda, krak barang. Padahai watée tapeuteupat masalah, moto CRV ata rental, bajée jah ata siwa, laptop ata kanto, HP ata ngon, pekerjaan, tijik-tijik proposal peungon ureueng lam gampông. Nyan, hai kon mandum lôn keumeung peugah. Adapun ureueng EU hantom geupeungeut gob. Ureueng EU na tom geupeungeut tanyoe? Meusti tayue ék sibak na tom geuék trok lhée bak. Sibak tayue ék, sibak geuék, boh u muda tayue pot, u muda geupeutreun. Tukoe u tayue peutreun, droe-droe geupeutreun. Malah cit geutanyoe tapeungeut awak ék u. Sabe tapeupah ék, treun ka hantom tapeupah. Tapi ureueng ék u cukôp jujur, teujak geutreun walau hana upah. Kan hana keujadian geuéh encong u. Beungoh geuhôi nyoe, "Oi, hana kutreun beukla." Tadi nyang pakon, hana kajak muka. Geujaweueb, "Hana treun keu keutan, dak peudeh boh u kai treun." Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, ada seorang pemuda di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Aneuk muda nyan pekerjaannya ya semisal demikianlah. Peugleh got gob, peugleh WC-WC gob. Itu hina pada manusia. Tapi bak Allah, pekerjaan halal yang dia lakukan sangat mulia. Bak saboh watée, keubiasaan aneuk muda nyan ilée lôn peugah. Keubiasaan aneuk muda nyan, asai tamong buleuen Molot, ka kon lé peugleh lueng jih, ka peugleh droe. Ka mulai sôk bajée barô, sugot ôk, meunyoe ôk panyang koh ôk-ôk meunan lah, peugleh ukée-ukée, sôk beuliweue göt, peugleh droe. Tapi setiap buleuen Molot, rupanya tibalah masanya bak saboh watée meuninggai aneuk muda nyan. Watée meuninggai aneuk muda nyan meusidroe hana ureueng jak. Geukira alah mawak peugleh WC gob nyoe basa geutanyoe. Rupanya Teungku, teudeungarlah suara di langit, suara yang menggema. "Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu aziz indi." Wahai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, jak mandum, wasyhadu, saksikanlah, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah, fa innahu aziz indi, dia sangat mulia di sisiku. Ubena ureueng nanggroe Basarah berhamburan keu jalan, geubeudôh geujeungeuk u langét. Peue geukalon teuma su mantong hana ureueng, meuya geuteuk. Sabab su i langét. Ata di ureueng meunyoe su i langét, ya geuh. Ini geutai geulanteue, tung, geulanteue, pri, kilat nyan ureueng nyang teungku-teungku, yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifatihi wa fa yusibu biha man yasha, wallahu yusabbihu. Teungku-teungku, geutanyoe nyang kon teungku, tung, geulanteue, la ilaha illallah, tapi mata tatôp punyueng, ya. Sabab i langét su. Meunyoe su yup na ya teuh. Meusti teungoh taduek ramé-ramé na ureueng toh geuntot, puk, ucoh geuntot. Na ureueng kheun yusabbihu ra'du. Ataupun na ureueng la ilaha illallah ka itoh geuntot. Na ureueng kheun? Hana. Watée itoh geuntot peue geukheun? Pruk ujoe geuntot kalet ma ku. Entai geulanteue tajeuet kheun kajak lét ma keuh. Han, pakon? Yo jitak lé geulanteue. Ma pakon watée geuntot tajeuet kheun kajak lét ma? Sabab hana keujadian ureueng itak lé geuntot. Meunyoe na ureueng itak lé geuntot, geuntot-geuntot han tajeuet teunak. Pruk jong la ilaha illallah. Pakon han ka teunak, i matang dua droe teuwah itak lé geuntot. Bukan. Rupanya ubena ureueng lam nanggroe Basarah ka geuteubiet geudong bak jalan geukalon u langét, meuya geuteuk. Geubeudôh mandum ureueng nanggroe Basarah. Geujak cok aneuk muda bunoe, geuseumanoe, geupeugafan, seumbahyang, sebagaimana selayaknya manusia yang lain, lalu dikebumikan, geutanom. Eunteuk malam, ban saboh nanggroe, teumasok Khalifah Harun Ar-Rasyid, geulumpoe geukalon aneuk muda nyan ada dalam saboh istana nyang hebat. Istana jih meuh, intan, zamrud, mutiara, pakaiannya cukup indah, makanannya begitu nikmat. Aneuk muda nyan teukhém-khém. Geutanyong lé ureueng gampông, teumasok Khalifah Harun Ar-Rasyid, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue ka rumpok keuleubehan nyang lagée nyoe rupa? Sira ikhém aneuk muda nyan ijaweueb, "Bita'dhimin maulidin Nabi," deungon peurayeuk Maulud Nabi. Geutanyong lé ureuëng nyan mandum-mandum, saban mandum teumanyong, "Kaifa ta'zim?" Kiban ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali," deungon beusolek. Kuhias-hias droe watée tamong buleuen Maulud, kusok bajée barô. Teunyata sok bajée barô na pahala buleuen Maulud meunyoe cinta keu Nabi. Nyang keujeuet malam nyoe nyang sok bajée barô mandum na pahala. Nyang sok bajée brôk ka jeuet nyawa. Neueu lom keuleubihan buleuen Maulud. Di masa Khalifah Malik bin Marwan, gobnyan raja watée nyan Malik bin Marwan na. Gobnyan na aneuk dara geusaboh, aneuk gadis, cukup cantik aneuk gadis, dan aneuk satu-satunya, bahasa Indonesia. Bahasa Aceh saboh tok-tok. Bahasa Cina satu kong-kong. Kôb tari aneuk geuh. Teunyata di gampông laén, meunyoe bahasa geutanyoe hideh jiôh di Lhokseumawe, na sidroe aneuk muda. Aneuk muda nyan hobi jih saban lagée hobi aneuk muda lawét nyoe, asai ka seupôt, sok bajée barô, balap-balap Honda. Man jameun pané Honda, kheun Gudang. Ka kheueh watée ka seupôt beudôh sok bajée, puplueng-puplueng ateueh guda. Puplueng-puplueng guda, ya, meulagu-meulagu lah di ateueh guda. Man kareuna awak Arab, ya, lagu Arab lah. Meunoe kheueh. Ya mu'allifal qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Meunyoe ngon bahasa geutanyoe leubeh kureueng meunoe. Ku seorang pemuda cantik tampan dan gaya, suaraku indah tiada yang tahu. Puplueng guda kucudup, kucudup, kucudup. I guda pih seumangat that-that iplueng seupôt nyan. I guda meutuwah nyan pih lagée baleueh keunong keuratindeng. Ka keuh keubeutulan aneuk khalifah, aneuk raja, ineuk goh jalan. Watée takheun ineuk goh jalan, nyan tan teubayang kon sinto bak jaroe. Bahasa Aceh. Ingin nyebrang. Ineuk jak jalan blah radeh, ineuk goh blah radeh. Watée teubiet nyan aneuk muda nyan guda teuga that ibalap. Watée jipuplueng guda teuga that-that meujirém teuh. Itarek, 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 hana idong lé guda. Sabab jih guda hana pakai rem cakram. Watée jiplueng laju-laju, meujigilhô teuh aneuk khalifah nyan ban peuet boh gaki seumpat keunong bak dada, hinan laju isdet. Isdet bahasa aneuk muda, bahasa geutanyoe tuha pat teupeue nyang bahasa Inggris. Hai meunyoe bahasa geutanyoe isdet. Duduk di keudè makan krepet, mati lampu teuma mus karet-karet. Teuma mus. Bahasa Indonesia bak mamoh ka hana peue lé, teuma mus. Ka maté. Watée maté jibeudôh teuntra khalifah jidrop aneuk muda nyan iba u istana. Ilapor, "Ya Khalifah." "Ada apa?" "Si pemuda ini telah menginjak anakmu dengan kudanya dan anakmu telah sampai ajalnya." Ban geudeungoe lé khalifah meugudhum-gudhum dada, ubena darah iék bak muka, hu muka. Iteubiet su lam babah khalifah, "Hai aneuk muda, na kateupeue huköman nyang cocok keu kah?" "Hana, ya khalifah, huköm kisas." Huköm kisas, aneuk lôn maté, kah harôh maté. Singoh lheueh kuseumiyueb aneuk lôn, kuseumiyueb kah teuma. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya khalifah, neupeumeu'ah hana lôn saja." "Oh, kon buet peumeu'ah nyoe. Buet maté peue peumeu'ah." Meujimohon, "Ya khalifah, neupeumeu'ah." "Hana meu'ah-meu'ah." Rupanya uroe seumaken seupôt laju ka malam. Meutingat aneuk muda nyan tingat keu mak, keu ureueng chik, teungku, mak saboh teuk. Tuha that-that mak. Tingat keu mak, ipeugah bak raja, "Ya khalifah, pulang. Meunyoe hana neupeumeu'ah, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeubeuwoe rumoh. Lôn keumeujak peugah bak ureueng chik lôn, seubab lôn mak lôn tinggai. Hana ureueng laén." Lôn hanya seubatang kara. Lôn keumeung jak lakèe idin lôn peugah bak mak lôn, singoh lôn gisa lom keunoe. Hanjeuet ka peuleuwang. Sehingga jimohon sabe-sabe teungku na ureueng lam istana nyan sidroe geuet aneuk muda nyan, geupeurati. Meunurot hi aneuk muda nyoe jujur. Ikheun lé aneuk muda lawét nyoe, wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Artinya, hi sidroe ureueng biasa ét neuteuba akai. Meunoe lôn peugah hi sidroe ureueng ét neuteuba akai, identik geutanyoe ureueng Aceh. Watèe taeu sidroe ureueng raya panyang, meubrewok, miseu geutubai, alheuh nyan ureueng raya meunan tingat laju peurampok. Tapi watèe taeu ureueng gleh-gleh, meuija-ija krong meunan, tingat laju nyan teungku. Padahai teugaga nyang meuija krong peurampok. Hai ka kon mandum. Pèk teuka nyang na ija krong, ka silak ija krong jak woe. Na takrif Aceh jameun. Takrif ureueng Aceh geukheun, pancuri u neukrot bak ulèe. Pancuri teubèe meubulèe dada. Pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam paya. Tapi nyan pih kon mandum, bèk enteuk ka ban lôn peugah nyan pancuri u neukrot bak ulèe, pancuri teubèe meubulèe dada. Paih geuwoe u rumoh, ayah aneuk miet geusut bajèe, meunyo tunyok teuk, "Oh, pancuri teubèe awai." Meunyoe nyan neukheun, tatakot nyan neutamong rab pintoe, neuteubiet rab jeundela. Kon mandum lôn keumeung peugah. Sang-sang watèe geu-eu lé ureueng lam istana nyan ateueh aneuk muda nyan meuhi jujur, dan watèe geu-eu yakin geuh that-that aneuk muda nyan jujur, maka geutunyok jaroe, geumohon, "Ya Khalifah." "Ada apa?" "Neutulông bri idin siat keu aneuk muda nyan bah jak woe." Geukheun lé Khalifah, "Meunyoe iplueng pakri?" "Meunyoe iplueng lôn sibagai jaminan, neucok lôn neukoh takue." Enteuk taneuk peubuet göt cit kana ureueng peucocok teungku. Na ureueng laén lom likot nyan geucukèh ngon geuh. Ha, nyang ka jamin gob na ka tusoe. Ah, hana, mubuet laju sang hana keuneuk pajoh bu cok uroe singoh. Beutôi lé ureueng nyan meunyoe ajai bak Buya Hali, bak Rimueng, kadang cit nan ajai lôn kiban tapeugah. Tapi lôn sang-sang yakin that-that aneuk muda nyoe jujur. Ternyata khalifah pun teuhah até geuh meugeubi idin. Tapi geukheun lé khalifah, "Nyoe singoh, poh-poh 11 beukana kah keunoe. Karena lheueh aneuk lôn kuseumiyueb, kah akan kuba bak lapangan, akan saya eksekusi di lapangan." "Siap, ya khalifah." "Meunyoe meunan neupeuidin lôn." Lakèe idin bak ureueng nyang jamin bunoe, "Teungku, peuidin lôn jak woe siat." "Gèt." Beudôh jak woe aneuk muda nyan. Ka malam trok u rumoh. Geutanyong lé mak, "Pakon aneuk teulat that woe?" "Alah hai mak, musibah." "Peue musibah nyan?" "Ka lôn gilho aneuk raja maté, aneuk raja, mak. Hana lôn saja, mak." Geutanyong lé mak, "Teuma ka maté aneuk raja, ka hana idrop?" "Lôn ka idrop, mak." "Mak, meunyoe ka idrop, kiban kawoe?" "Na ureueng jamin lôn, mak, singoh, meunyoe hana lôn gisa singoh, kareuna lôn singoh poh 11, lôn akan geukoh takue lé raja. Meunyoe hana lôn gisa, mak, ka keu ureueng jamin nyan ikoh takue." Beutôi lé mak, "Alah, aneuk meutuwah, singoh ban beungoh gisa aju, bèk teumpat maté gob nyang keudua gara-gara kah." Geuthat warah, mak. Meunyoe mak geutanyoe meusti teukeudi, meusti contoh. Peudeuh aneuk geutanyoe inoe plueng keudeh Banda Aceh ngon Honda, pom ipok aneuk gubernur, meulinggai. Ikheun lé gubernur, "Singoh poh-poh 11 kah kuba bak lapangan kutimbak ngon jaroe droe ku, huköm kisas." Keubeutulan na idin trok woe u rumoh keunoe. Lapor bak mak, sabab na teungku imum ideh geujamin, imum chik Banda Aceh ka geujamin. Woe keunoe lapor bak mak, "Mak, lôn musibah." "Mak, peue musibah nyan?" "Lôn pok aneuk gubernur ngon Honda maté." "Teuma kah hana idrop nyan?" "Lôn ka idrop." "Amak, kiban kawoe?" "Na teungku imum chik Masjid Raya geujamin lôn, mak, nyang keuh meunyoe hana lôn woe ka keuh singoh gobnyan, mak, itimbak aneuk, Medan luwah that buah baka." Malam nyoe laju ka beurangkat, ka urôh paspor, singoh keudeh Malaya kajak. Ikheun lé aneuk, "Mak, imum chik jih itimbak, bah itimbak deh na cara yah keu kah." Itanyoe jeuet maté gob. Rupanya hadirin yang berbahagia, aneuk singoh ban beungoh gisa nyan. Gét, mak. Singoh beungoh teungku lheueh makanan teungku beudôh aneuk bersimpuh di kaki ibunya. Beudôh ya teugom teuôt mak, lakée meu'ah, mak, nyoe pat nyan. Mak peumeu'ah mak segala dosa lôn. Gét aneuk. Mak, nyoe pat nyan. Mak peuidin ie susu nyang ka mak bi keu lôn. Gét aneuk. Mak, nyoe pat nyan. Kadang na kata-kata lôn nyang teupéh peurasaan sakét até mak, neupeumeu'ah mandum. Gét aneuk. Mak, mak kalon ateueh lôn teurakét, mak. Mungken lheueh nyoe geutanyoe hana lé meureumpok dua teuma. Di akhirat teungoh ka meureumpok keulai. Gét aneuk. Neupeudin mak. Gét aneuk, beuseulamat nyak. Ai mak peue seulamat ikoh takue. Ai beuseulamat iman keuh. Ah, oke, seulamat lah meuroe. Ikat jatah koh takue peue seulamat. Beudôh aneuk nyan teubiet u luwa dong bak babah pintoe keu u barat. Ikheun sikrek haba, "In khalasani Allah min hadzihil waqi'ah jasimah, a'mal walimah li ajlin maulidin nabi." Meunyoe bahasa geutanyoe, "In khalasani Allah," jika Allah mengklirkan masalah, geupeugléh segala masalah, "min hadzihil waqi'ah," daripada kejadian nyoe, jasimah, tuboh lôn geupeugleh, "a'mal walimah," lôn khauri. Meunyoe taeu lam kitab, walimah khauri pesta, khauri ureueng meukawen. Berarti peugah lé jih, akan saya buat semacam khauri pesta. Li ajlin maulidin nabi, keu maulud Nabi. Beudôh aneuk muda nyan beurangkat, raja ka lheueh geuteumiyueb aneuk. Peudeueng bak jaroe geuwét-wét lam istana. Geukheun lé raja, meunyoe basa geutanyoe, meunyoe kuteumeung nyang paih ci inong aju kutek-tek, that sakét até. Tok saboh aneuk teuh, hék tapeulara bak jih maté. Rupanya trok igisa aneuk muda nyan. Watée troh igisa, jak lapor lé teuntra, "Ya Khalifah, ada apa?" Aneuk muda jih ka trok igisa. "Ka trok igisa, ci keuneuk maté." Yue tamong keunoe. Buka pintoe geureubang istana, pulop lam istana. Watée tamong lam istana, watée geukalon lé khalifah, meutot-tot khalifah peudeueng bak jaroe rhot. Meugeubeudôh, meugeuteugom that aneuk muda nyan. Geuteugom aneuk muda nyan ka geuwa-wa aneuk muda nyan. Geukheun bak pembantu nyang na lam istana, "Wahai pembantu mandum, siapkan makanan dan minuman yang lezat-lezat." Meusiap tu makanan leungkap. Geupeuduek aneuk muda nyan geukheun, "Pajoh nyak, pajoh nyak. Pajoh nyak beudroe." Ha, keumanö jih pajoh-pajoh lé aneuk muda nyan? "Pajoh nyak." Ingat aneuk muda nyan peue tapajoh umu 15 minét teuk. Siat teuk keuneuk maté ék mangat makanan. Meusti tanyoe peugah contoh. Idroe geutanyoe iba u kantô Kodim ataupun iba u batalion. Ipeugah lé awak nyan, "Pak, Bapak jam 11 ditembak." Ah, nyoe hana masalah, Pak. Awai mantong poh kureueng baru. Ah, jadi lé, Pak. Ah, susu dingin, Pak. Nyoe ruti bakar. Tapajoh ruti bakar, beusoren nyum babah. Poh 11 nyoe timbak. Aneuk muda nyan pih tinggai, peue tapajoh teuma cit hana nyum lé. Geukheun lé raja Malik bin Marwan, "Hayeue that sihé kah nyan." Teukeujot aneuk muda nyan ijaweueb, "La ya khalifah, wallah la sihra." Demi Allah, lôn hana sihé. Geujaweueb lé raja, "Meunyoe hana sihé, peue amalan kapeubuet lé kah? Sehingga watée kukalon kah, sang-sang aneuk lôn ka udeb keulai. Padahai bunoe palak that-that, suum that-that lôn kalon kah, tapi watée ku-eu keuh, sang-sang kah aneuk lôn ka udeb lom. Peue amalan kapeubuet ci peugah meunyoe kon sihé?" "Hana ya khalifah." "Musti na." "Hana." "Na." "Ah, na." "Nyang na ya khalifah." "Ah, nyang keu nyang na nyan peugah." Nyang na lheueh lôn lakée idin bak mak di rumoh. Lôn teubiet u luwa, lôn dong bak babah pintoe, lôn kheun, "In khalasani Allah min hadzihil waqi'ah jasimah, a'mal walimah li ajlin maulidin Nabi." Meunyoe uroe nyoe lôn clear masalah, Bebas tuboh lôn dari segala bahaya, lôn khauri keu Maulud Nabi nyan nyang na lôn kheun. Meunan nyoe geuculok jaroe lam gantong raja meunyoe basa geutanyoe geucok péng 10 juta geupeureugang. Beudôh jak woe bebas. Alah aneuk geukheun, nyoe pat péng 10 juta, eungkoh pok aneuk kèe ngon uda. Alah aneuk geukheun meunan, beudôh jak woe aneuk muda nyan. Lhèe boh keuleubehan jiteumeung lé aneuk muda nyan. Nyang peurtama, tuboh seulamat. Nyang keudua, nyawöng nyang muyuem that seulamat. Nyang keulhèe, rezeki meutamah. Nyan, awak khauri Maulud. Maka hadirin yang berbahagia, geutanyoe meutakhauri ju Maulud. Keupeue takhauri Maulud? Berdasarkan bunoe cinta kepada Nabi. Apa kata Nabi? "Man ahabba syai'an kasura zikruhu." Siapa yang cinta kepada sesuatu, banyaklah dia menyebutnya. Udeb geutanyoe peue nyang tacinta le tapeugah-peugah. Sidroe aneuk muda jieu moto CRV lewat, jipeugah, "Oh, man sayang that CRV nyan. Pelak adak migantoe pelak racing, dak itamah ban ipeuceper BO, itamah palang likot, igantoe kaca pion meukeutah barang." Asai lewat moto meupeue ipeugah, padahai jih mijangen dah. Karena cinta. Sidroe ureueng inong jak u blang, karena pekerjaan jak u blang nyan, teuh geujak pat nyang geuduek ceurita jak u blang, bak ureueng maté ceurita jak u blang. Gob teungoh ibungkôh ngon jaga pan, teungoh nyang akan dia teumula sagoe nyan. Beutôi ureueng inong blah di ilong ka salah bijéh barosa ka padé, breuh, ka breuh bu ka salah. Soe blah deh kamoe ka imubuet lam kayong mas. Beutôi blah noh, droeneuh na cit kayong mas daerah kamoe ka imubuet kayong perak. Ureueng meuneuheun, pat nyang geuduek ceurita neuheun. Nyang meunyoe geuduek keudè kupi, geukheun bak ureueng meukat kupi, "Boh kupi saboh." Nyang dudoe meunyoe geuteumeung labang sineuk meugeuceue ateueh meuja gob. Meunyoe tamong beko kali nyoe, nyoe tapeuteupat rak neuheun ibalah keunoe bak neuheun sidin dawét. Dari neuheun sidin keu neuheun sidon, tapeukoh bak neuheun Ramli. Nyoe langsong ngon Honda bisa trok bak Abah Daka keunoe. Nyoe meunyoe seumpat ikueh lé beko walu nyoe keunoe, cukôp mantap tapeuié. Pokok jih leupah geubeurangkat geuh nyan, ureueng keudè kupi payah geucok nyeh geunyeh meuja. Rupanya karena cinta keu neuheun, pat nyang geuduek ceurita neuheun. Ureueng cinta keu Allah, di mana pun dia berdiri dan duduk tentu menyebut Allah. Geutanyoe cinta kepada Nabi, tentu setiap tahunnya di bulan Maulid Nabi geutanyoe taperingati Maulid na. Bercerita tentang cinta. Cinta membutuhkan pengorbanan. Tanpa pengorbanan, jangan cinta-cintaan. Hana peue tameucinta meunyoe han tatem beukor. Sidroe aneuk dara jatuh cinta ngon aneuk agam. Bak simalam 10 boh ikirém SMS lé aneuk agam, saboh pih hana ibalah lé aneuk inong. Mupalak that aneuk agam ku, ipasoe pulsa, miss call. Ikheun lé aneuk muda nyan, lé aneuk agam nyan, "Assalamualaikum." Iteu'oh lé aneuk inong, "Waalaikumsalam." "Dek, 10 abang layangkan SMS, kenapa satu pun tak terbalas?" Ijaweueb lé si inong nyan, "Bang, pulsanya lagi Lailatul Qadar." Pulsa ka kreueh. Ikheun lé aneuk inong, "Bang, kirimin pulsa dong." Man bak ikheun lagèe nyan, "Teungku, kirimin pulsa dong." Ngon ujong lidah meusudah. Itanyoe agam peue meutiradang di rata-rata takirém. Kirém pulsa, taneuk kirém nyang 5000, meuhie kriet geutanyoe. Takirém nyang 20, tatakot siat ka habéh. Meutakirém teuk nyang 50. Ongkoh reubeutôi teuk ya, oh, habéh 8000, yum pulsa 52, 60.000. Lhèe malam ipeugah haba, kirém lom SMS, "Bang, ini SMS terakhir, kirimin pulsa lagi dong." Kirém lom 60.000. Tiep malam, lhèe-lhèe malam sigoe ka 60.000. Itanyoe 60.000 nyan ongkoh EU 20 bak. Man nam goe takirém keu jih, neukira keudroe padum blaih bak u ka habéh. Bulèe dada meukuban hana ingat. Ternyata cinta membutuhkan pengorbanan. Cinta tidak harus memiliki. Lebih besar pengorbanan bila ingin memiliki. Meusina reuncana beujeuet keu geutanyoe ureuëng nyang tacinta nyan leubeh brat rayeuk peungorbanan. Seorang ulama cinta kepada Allah, ingin memiliki Allah, ingin bersama Allah, maka pengorbanannya raya that pengorbanan. Cinta keu Nabi, beusajan Nabi, rayeuk that-that pengorbanan yang harus kita lakukan. Cinta teuh keu sidroe aneuk gadih, peureulée aneuk gadih nyan beujeuet keu peurumoh, rayeuk that pengorbanan. Sidroe aneuk muda gampông nyoe jatuh cinta keu aneuk bupati. Aneuk bupati cukôp tari ureuëng, kulét putéh mulus, badan ramping, ôk hana pré rebonding, teuja ipakai iluweue legging. Adak ta-eu ureuëng hana pré teugreuhi-greuhi. Kôb cinta keu aneuk muda, keu aneuk gadih nyan, Teungku, ka janji dua ingin hidup bersama. Bak saboh uroe ibeudôh aneuk agam nyan jak kheun bak Teungku Imum, "Teungku Imum, nyoe pat, neubeudôh neuk lakée aneuk bupati beujeuet keu peurumoh lôn. Kamoe ka janji dua, kamoe ka siap. Ayah lôn ka siap, tinggai ayah jih sagai." Geutôi lé Teungku Imum, meutuwah that aneuk. Nyang keu beulagée nyan geutanyoe. Bék meucewek-meucewek aneuk, meukawen laju. Nyan mantap. Hana masalah lôn jak. Beudôh geujak Teungku Imum. Jak lakée aneuk seorang pejabat. Item. Ibu bupati pih hana piléh-piléh ureuëng beurangkat sawoe ju geutem nyan bupati. Ka geutem. Woe keunoe, kheun Teungku Imum, meutuwah that aneuk boh até. Gata ka geutueng keu meulintée bupati. Aneuk muda nyan sab ié bahu ka seunang até. Itanyong Teungku Imum, jeulamé nan tanyong, jeulamé nyan 50 mayam. Bak teudong nyan Teungku hana jitarek nafah payah sak oksigen bak babah. 50 mayam jeulamé. Nyan galom keu peunuwoe. Nyan peunuwoe han tajeuet meunan-meunan ija krong, han tajeuet nyang model atai teupok-teupok nyan. Ya, 20 ribu. 19, 17, 12, 7 ribu. Bungkus, bungkus. Han tajeuet nyan. Teuntée nyang bermerek lah. Nyang yum 150 siôn. Ija patik panyang yum 150. Beudak pon. Padum yum beudak pon? 90, 9.000, 900. Tajok péng 100 ribée, ipulang 100 pirak. Minyeuk wangi nyang bermerek yum 170 ribée. Silop yum lhée teungoh, 350 ribée yum silop. Rok dalam ngon bajée kutang han tajeuet ata bak monja ngon 15 ribée ngon jupeuet boh. Ata lam kotak lah. Ka barang-barang meuhai. Bila peureulée merek-merek luwa. Ahli nyan bagian boh kayée. Boh anggor, boh apel, kelengkeng, anggor itam, anggor mirah. Ah, jeruk lah. Kan nyan tapasoe. Di bupati bak geupreh nyan meulintée geuh, Teungku, hana cilet-cilet bahasa lawét nyoe. Leumo lhée boh reubah. Rumoh geuyue cét keulai. Padahai lhée buleuen ka likot bah lé cét, tapi geuyue cét lom. Kon lé ngon jaroe, kon ngon kuah cét, pakai kompresor. Lampu lam kama pakai remote, sab deungon hu, sab leuen. Kipah angén saboh dalam kama na kipah angén bangai teuh puta, keudeh payah teucukéh bak keueng gunong hai beutaku mu. Gantoe kipah angén nyan merek awai Maspion, gantoe ngon Mas Vario. Pakai Prion, AC. Kasô na kasô jameun, tiek lam gudang, bloe kasô merek elegan nyang bermerek 6 juta yum kasô mantong. Teumpat éh 14 juta, berarti 20 juta ngon kasô. Leumari Jepara asli 25 juta. Kaca toilet 5 juta. Dalam WC na lam kama manoe na ie, meunyoe peureulée taneuk manoe ie leupie, teugon ie leupie, peureulée ie seuuem teugon nyang mirah, ie teubiet ie seuuem. Oh, peureulée panas dingin, tajampu ju keudeh lam kulah, dan teurenyueng tanyoe dalam. WC lam kama model duek. Nah, tanyoe model di rumoh mantong model tinggong, nyan ka model duek, sira teungoh di TBS. Teuta ih malam pakai bypress, semprot bypress, jamok lakée meuah, ini luwan wewe. Ah, na peujeungeue keunoe, na peujeungeue. Nafah haji tamong jamoe. Keu nyan, pakon? Jeulamé 50 ma. Kita ingin memiliki anak gadis yang cantik dan di tempat yang hebat. Rayeuk pengorbanan. Ai, nyang kadang-kadang geutanyoe meunoe, teuh tapeutreun keunira mandum, teuh habéh mandum keunira peutreun, habéh péng 2 juta ka lheueh sewa Chevrolet intat linto. Dub nan habéh modal. 2 juta. Nyan 2 juta habéh modal teuh ka lheueh na mandum ka lheueh intat linto, nyan droeneuh ureueng inong hana peue neuk harab nyang tamerek-merek göt. Ija krông gét lôn tuan peugah meunoe, atai seupôt-seupôt nyan ju dalam. Bajèe kuta ngon rok dalam nyan, atai nyang meukat yue payong nyang keunan, nyang teuh uroe-uroe ramé-ramé nyang teuh tajak, geutanyoe teungku-teungku meusawa bak teupi. Hana tatuho meukeuniep. Jih mandum-mandum. Imat lé ureueng meukat, ibu beuet lom, ya bu, dia obral, dia obral. Keupeue nyan ya mat-mat, hana malèe. Beudôh ureueng inong hinan ju geupiléh lam kawan ramé, ijingeuk lé ureueng, oh, nombor 36. Partai baru. Gob na nyang lhèe teukureueng, nyang lhèe na. Buka. Nyang model-model nyan lah, gincu pane mungken color fix, dub lé habéh péng. Ya, gincu atai meukat bagi 'oh 3 ribèe teungoh. Lalu taboh gincu nyan haba di peugah. Asai kamoe iya bah ti treun ju gincu. Teuga lé ureueng peue ranub ipajoh lé. Lé dara barô peujeuet ié ranub bro. Kai piôh keudeh bèk pajoh ranub bro nyoe ateueh peulamin. Budak pane mungken phon nyan. Kaya? Ya, budak, teupeu-teupeu ngon jih ju lah. Ingat, ita boh badan, kadang maji-maji, pulang ngon tu-tu. Minyeuk wangi cap duyung awai. Inoe lé peuet ribèe yum. Nyan boh kayèe, mungken boh apel dub nan jeulamé. Aneh boh apel, ata-ata nyang mudah lam gampông boh-boh tutui ju. Boh meuria. Ai. 2 juta habéh mandum teungku nyoe bak rumoh bupati tawoe. Meutaleumpau atan. Bak rumoh ureueng gasien keudeh tawoe. Rumoh bak binéh glé. Bintéh rumoh bak meuria. Iga nyan pane mungken geujak cèt rumoh, bintéh rumoh bak meuria, geucèt rot dalam, jiteubiet cèt u luwa. Ya koran lah geubloe nyan meu-3 kilo. Bloe koran 3 kilo, teupông ngon jih 0,5 kilo. Geucawoe, geukab ju koran bak kama. Pokok jih peunoh kama ngon koran. Teuk malam, linto ngon dara barô, hana deungon, seumalam beungoh lé-lé baca koran. Teuh karab tuboh ta-eu lé linto ka bak sagoe teumpat éh. Keupeue keunan? Rupanya kasus teroris paih bak sagoe. Ai. Rumoh bintéh bak meuria, lampu ék pakèk remot. Hana mungken lah. Ya lampu awai model rintak-rintak meunoe. Bak kali keu lhèe tarintak, meusaboh karang rot u yue. Kasô nyoe, nyoe merek Spring Bed. Bintéh bak meuria peue kasô Spring Bed, ka keu kasô jameun jua ta geuh nyan meukawen awai, ta ya tuan meukawen awai. Mandiah tuan 10 boh aneuk miet ngon kasô nyan ka? I kasô meutuah nyan teuteutiek lam uroe, kon ibeudôh keu ot, yo, i kurau. Teumpat éh, teumpat éh ék mungken jeupara. Hah, nyan na gom peuratah jameun. Peuratah beusoe nyang na tiang keuleumbu kan. Ngon peuratah ka Tuhan, teuka-i wateuh an, in, an, in. Simalam beungoh an, in. Sapeue hana jipeubuet geuntot jatoh i musu. Maksud lôn sapeue hana jipeubuet, hana jiseumayang sunat ateueh teumpat éh. Bèk teubayang ho laén. Ka? Na muphom mata lôn peugah? Pat nyang muphom? Sidroe aneuk gadis cantik, bak teumpat nyang mewah, taneuk éh beumangat, tentu rayeuk pengorbanan. Geutanyoe ingin taneuk éh sajan Nabi Muhammad. Nabi yang cukup cantik, yang luar biasa kecantikannya, kita ingin bersamanya. Taneuk éh ngon gobnyan pat teumpat, nyoe lam bintéh bak meuria. Kon, pat cit dalam syurga yang cukup mahal harganya. Kita ingin bersama Nabi kita, taneuk um-um Nabi Muhammad. Kita ingin menciumnya dari ubun-ubun sampai ke ujung kaki, taneuk cop ngon saboh tuboh geuh. Meunyoe meunan nyang lôn maksud bunoe jeulamé jeuet ubeuet, beurayeuk jeulamé. Apa mas kawinnya? Peue jeulamé nyang tabi keu Nabi Muhammad? Khanduri maulud. Beurayeuk khanduri maulud. Leumo tasi, kaméng tasi. Geutanyoe kadang tapreh linto aneuk teuh leumo dua boh reubah. Bak tapike hebat that-that linto taundang mukim, taundang bupati. Rupanya dudoe ka terbukti agen sabu-sabu jih. Agen tajok ék keu asèe rugoe teuh. Agen sabu-sabu dua boh reubah leumo. Nabi Muhammad jelas. Mulai jameun sampai nyoe sampai akhir kiamat diakui oleh orang seluruh dunia umat Islam. Pakon tanyoe rayeuk berkorban keu Nabi, beurayeuk si. Leumo, tée ureuëng meudike khanduri maulud, boh anggur taba, taba boh apel, kelengkeng, nyang mangat-mangat, awak-awak meudike seumangat. Di ureuëng meudike, "Allahu li, Allahu li, ni'mal wali," boh anggur. Malaya, malai, si kaméng ibadah. Allahu li. Ureuëng-ureuëng teuma meudike seumangat. Seumarak. Tanyoe kon, tahe awak meudike ban beungoh jak, berarti awak meudike ureuëng laén cit ka tan geujak keunan meulasah. Tapeuduek tawa dayah hana meudike, "Allahu li, Allahu li, ni'mal wali." Bèk jingeuk ka keureupuk mulieng rot lam kuah. Keureupuk mulieng rot lam kuah, peureuséh situ rot lam ie. Leumo hai li. Allahu li, Allahu li. Boh timon acar. Boh timon Aceh ka tacang-cang, capli mirah sijingkai panyang. Meunyoe teuuet, maté ngon capli mirah. Inang geumah, ceh, ceh, sigoe tewah. Allahu li, Allahu li. Jangan beulade, ka boh anu. Allahu li, Allahu. Baru. Bagi Allahu li, habéh nyang mandum ka pisang ayam ka patah dua. Bagi lé ceh-ceh lé bagi kheun ceh nyang mi hun jok jok lé. Ah, nyang keudeh, keudeh, keudeh. Ah, jok, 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 jok keumae. Ah, jok, nyang pat lom. Boh-boh manok, beuet jok keudeh. Ulèe eungkot surèe, beuet jok keudeh. Ulèe eungkot surèe. Bak geujingat lam rubeng, na nyang masak putéh meukuin ubé raya. Ingat ceh, nyoe pha geubiri ta. Nyang putéh nyan bah tinggai, bah tinggai. Bèk bagi lé, bèk bagi lé. Dudoe ka habéh bagi, beudôh duek ateueh ceh-ceh, geuteugom lé ceh, phak geukaka manök dalam. Rupanya boh trueng masak putéh. Putôh harapan ceh. Bak pike pha geubiri ka. Boh trueng masak putéh, geutan meulanya buet geuh. Boka beurayeuk pengorbanan. Meunyoe meunan, pengorbanan geutanyoe kepada Rasulullah pih cukup rayeuk. Ah, geutanyoe ingin bersama Rasulullah, beurayeuk cit pengorbanan. Ikheun lé ureuëng nyang kheun, meunoe kheun. Oh, seunang hati tarasa. Nyang ka abéh, ha. Tanyoe bandum saudara, tasambar uroe lahé, pangula nyang mulia, di dalam buleuen Molod, tasambot deungon rela, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga beukorban, beukorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Ternyata cinta membutuhkan pengorbanan. Tatanyong bak sidroe ureuëng inong, na neusie manok keu khauri mulod? Na, Teungku. Padum boh? Reuncana awai saboh, Teungku, tapi dudoe ka dua. Pakon dua boh? Uroe khauri pok lé Honda saboh, Teungku. Tatanyong keupeue neusie manok? Ya, keu mulod lah, Teungku. Mulod soe? Ya, mulod Nabi, Teungku. Apa yang anda harapkan dari Nabi? Peue tan harap bak Nabi, neusie keu Nabi? Ya, syafaat lah, Teungku. Peue tan syafaat nyan? Pertolongan. Pat geutulông? Di akhirat. Di akhirat entah-entah geutulông. Lam nuraka lah, Teungku. Makiban lam nuraka? Hai, beugiak cok tanyoe lam nuraka, Teungku, geupeuteungoh, teungoh geupeulop lam syurga. Itu kan harapan kita. Kan nyan nyang taharap, ya. Takhauri mulod beugiak cok tanyoe lam nuraka lé Nabi, geupeuteungoh, geupeulop lam dua boh tasie manok, giak cok. Meunyoe giak cok, cit tapeugah studi banding. Sidroe ureuëng pajoh korupsi 2 miliar. 2 miliar pajoh korupsi nyan, ya, tentu seorang pejabat lah. Masa awak tarék becak dum nyan pajoh korupsi? Sidroe pejabat pajoh korupsi 2 M. Ba bak kantô hakim. Ikheun lé hakim, "Anda memakan korupsi 2 miliar, Anda dihukum 20 tahun penjara." Khum, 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 ikhok palée. Watée ka ikhok palée nyan hanjeuet banding lé, ka final. Beudôh ureuëng nyang pajoh korupsi 2 miliar geujak cukée hakim, "Pak Hakim, béklah neupeusoe lôn 20 thon lam penjara, saya mohon, Pak Hakim. Saya, Pak Hakim, lôn lakée mohon, Pak Hakim, bék 20 thon neupeuteubiet lôn lam penjara, Pak Hakim. Kubi manok keu droeneuh dua boh, Pak Hakim." Nyoe manok siam, geutak teuga-teuga meulot, Pak Hakim. Peuteubiet. Peue ikheun lé hakim? Ka seuleusoe lôn. Tamah 5 thon teuk. Ka 25 thon. Kiban secara tasogok, mungkin 1 miliar lah Pak Hakim, nyoe 2 M nyang tabagi dua teuh. Kamu gimana? Nah, 1 M, droeneuh 1 M, lôn 1 M, ngon M, M dua, teumutah mencret teungoh lam nuraka. Kayaknya, tanyoe tasie takhauri mulod, beutayue cok droe teuh bak Nabi nyang tamong nuraka. Nyang tamong nuraka nyan nyoe 20 thon. Meunurot hi geutanyoe akai tilawét nyoe sang na nyang model lheueh tamong nuraka cit hana teubiet lé ju. Meunyoe hana teubiet lé lam nuraka padum thon, nyoe 50 thon. Abadan abadi. Kita mengharapkan bantuan Nabi beugeutreun di ancô tanyoe lam nuraka. Nyang keujeuet uroe nyoe tapeugah hana. Cinta that-that keu Nabi. Pisang ayam saboh, mu takhauri, keurupuk muliang siteungoh kilo, ka cinta keu Nabi. Cit takalon cinta Nabi keu geutanyoe dubna. Lôn peugah keu cinta, cinta Nabi keu geutanyoe. Ha, nyan. Dia tapeugah cinta-cinta. Dubna cinta Nabi keu geutanyoe. Watée Aminah, mak Nabi Muhammad, geumumé keu Nabi Muhammad, sama seperti umumnya wanita yang lain mumé. Artinya, 9 buleuen geumumé Aminah keu Nabi Muhammad. Tapi na nyang hana saban. Pat hana saban proses mumé. Geutanyoe asai ka mumé teuka mulai muntah-muntah. Ubena ureueng inong asai ka mumé ka muntah. Uwak. Uwak. Meunyan nyan mubalek, iteubiet bu rot punggong, ék rot babah. Di ék pih ka salah alamat. Salah jalur iteubiet. Tapi Aminah hantom muntah. Itanyoe ureueng inong mukmin na hawa teuh. Hawa teuh macam-macam. Meuheuet teuh bahasa geutanyoe. Kadang-kadang meunyo kon musém, musém boh jambé, hawa teuh keu boh mamplam. Tapeugah bak lakoe nyan mita, "Hai boh mamplam, boh mamplam harum manis hawa. Keumeunyoe hana mita nyan teuh singoh teuh lahé namiet meureujoh-reujoh ya bah, bèk na peugah salah lôn." Peugah lakoe jak u keudè, ya mita boh mamplam hana barang. Ipeugah lé ureueng meukat, "Hana bang, kali nyoe boh mamplam payah that-that. Meunyoe na geurugoe." Geucok honda geujak geurugoe. Kheun ureueng geurugoe, "Barô na inoe, tapi hana lé bang, meunyoe na nyoe, keudeh neujak, Krueng Manéh." Beudôh lakoe cok honda jak lom Krueng Manéh. Kheun ureueng Krueng Manéh, "Boh mamplam langka that-that bang, meunyoe na pih yum 15 ribèe sikilo, nyan hana barang lom. Meunyoe na u Krueng neujak." Geucok honda jak lom Krueng. Geukheun lé ureueng Krueng, "Memang langka that-that boh mamplam bang. Tapi na ureueng peugah di Simpang Gandang na." Bak tadi meukat-meukat boh lantai, geubeudôh geujak lom Simpang Gandang. Hana barang, geupeudong moto, geu-ék Kurnia Medan laju. Ka peuet uroe geuteumeung boh mamplam geupuwoe keunoe. Watèe geujok bak peurumoh, lakoe merasakan seorang pahlawan, dia telah berkorban untuk istrinya. Ho Medan geujak. Nyan mita boh mamplam geupuwoe, sab geukheun bak peurumoh, "Oh, adindaku tercinta, nyan pat boh mamplam nyang hawa gata." Geuteu'oh lé peurumoh, "Ka limong uroe ka puléh hawa, keuneuk pajoh keudroe." La ilaha illallah. Geutanyong lakoe meunyoe hana hawa keuh nyan peue cit hawa keuh, hawa keuh boh jambé meulaboh. Beudôh lakoe ék lhèe reutôh meulaboh nyang mita boh jambé. Teunyata watèe geupuwoe boh jambé ka hana hawa geuh lom. Tapi Aminah hana hawa-hawa nyang kon-kon. Semakin hari kandungan Aminah semakin membesar. Watèe neujak Aminah bak jalan, peue nyang meureumpok jinggok ateueh Aminah, meureumpok unta-unta dikui, meureumpok ureueng-ureueng dikui, meureumpok kaméng-kaméng dikui. Pakon? Dihormat kandungan nyang na bak Siti Aminah, di dalamnya rahmatan lil alamin. Itanyoe meunyoe meureumpok ureueng kon jinggok, meureumpok kaméng kon jinggok, di kaméng teuh meureumpok i lidah. Boh pula i lidah, i dalam malèe pupu ka. Beudôh lakoe teungoh malam, teungoh duek pos jaga, ka jula malam, kheun ngon keudroe, "Kujak tamita boh timon Taiwan." Meubeujak, jak ya mita boh timon Taiwan kok. Beudôh pajoh boh timon Taiwan. Hana lakèe idin bak po, ka tacue boh timon Taiwan gob lam lampôh. Lheueh tapajoh, nyan nyang tapajoh nyan jeuet keu manikam. Malam singoh taéh ngon peurumoh, manikam nyan jatoh lam rahim peurumoh teuh. Lahé jeuet keu aneuk, beudôh jok bak teungku. Geuseumeubeuet di teungku, klo teungku-teungku, geuseumeubeuet jih hana jeuet-jeuet. Boh pane jeuet, peue nyoe ureueng tapeubeuet boh timon Taiwan. Adak boh timon Aceh, muphom bacut nyoe awak Taiwan. Nyang keujeuet lôn peugah, meunoe kandungan geutanyoe macam ikheun lé gob. Tapi Aminah hana. Tibalah saatnya bak malam 12 Rabiul Awal. Bak malam nyan Abdul Muttalib berada dalam lokasi Ka'bah Baitullah. Teungoh neudong-dong Abdul Muttalib, angén hana ipot sapeue teungku. Ternyata musoh teuk tum, bum, le tum bum gerbang-gerbong tu. 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah, lata ngon Uzza ngon Uzza, hanco dum patong meusintong, nyang kafé seumbah, neubi lé Allah, hanco binasa, pam pam pum pum bum, leubah beutôi. Watèe reubah-reubah patong nyan Abdul Muttalib geutrét, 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 geurubum lé reubah laju-laju. Rupanya bak geutrét-trét meusadeue teuh bak bintéh Ka'bah. Watèe meusadeue bak bintéh Ka'bah teungoh geutarék nafah panyang. Mata geuateueh patong teungoh reubah bambung-bambung. Rupanya meuimusu teuh binéh Ka'bah. Sudut Ka'bah berbunyi. Peue su meunoe ikheun? Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq. Katakanlah telah datang. dan kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muthalib, geuteugom bak sagoe Ka'bah. Geukheun lé Abdul Muthalib, "Pat babah keuh? Pat babah keuh barokon hantom ka musu? Nyoe ka musu." Teungoh geugusuk-gusuk sagoe nyoe ka musu sagoe jih. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Hai Nabi, إنا أرسلناك, sesungguhnya Kami utus akan engkau, شاهدا, yang memberi petunjuk, مبشرا ونذيرا, memberi khabar gembira dan khabar takut. Neupeudong Abdul Muthalib jak teugom lom bak sagoe nyang geugutuk-gutuk lom. Ka musu. Pat babah keuh? Cit musu sigoe teuk. That hantom kudeungoe malam nyoe jeulaih that su. Teungoh geugutuk-gutuk sagoe nyoe ka musu sagoe jih. لقد جاءكم من الله نورا. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Geubeudôh Abdul Muthalib jak peudong lom bak sagoe jih. Teungoh geugusuk-gusuk sagoe nyan, ka musu sagoe saboh teuk. لقد جاءكم رسول من أنفسكم. Sungguh telah datang seorang rasul من أنفسكم, daripada golongan kamu manusia. Ban peuet boh sagoe Ka'bah berbunyi malam lahé Nabi. I rumoh Aminah Teungku ka trok bidan geukirém lé Allah. Nan teusoe-soe bidan nyan. Ha? Bu Benti. Bu Benti teuh. Kita kembali kepada kitab Barzanji. حضرهم ليلة مولده آسية ومريم. Soe trok? Asiah dan Maryam. Lam gampông tanyoe na nyang nan Maryam teuh? Alhamdulillah. Masôk ka langka na nyan. Hana tupat lé Teungku bak simalam, mata ka tiep malam tajak ka tuwoe teuh. Bak simalam lôn nyang na nyang nan Maryam lam gampông nyoe, geutu'oh ureueng inong tuha that-that, ibinéh lé sikeue. Bak sagoe ju, lôn Teungku. Lôn tanyong keupeue neuduek inan nèk. Alah, hai Teungku meutuah lôn i teungoh, meunoe lôn duek ibeuet lé panitia ramé-ramé, hai biduek lam kawan ipinah keunoe, ipeugah lôn ka tuha yo ibeureutoh. Ilôn pih ka meupikiran. Lôn tanyong pakon beureutoh, hai lôn nan ku Maryam, nunggu alet ni. Lôn peugah nyang beureutoh Maryam nyoe Maryam. Pinah jadi baru pinah, karak kle, ka poh 12. Maryam mak Nabi Isa, nyang keudua Siti Asiah inong Fir'aun, malam nyan nyang hadir. Meunyoe tapeugah keu Asiah dan Maryam, nyoe panyang cerita. Sehingga malam nyan suasana begitu hening, tenang, aman, tentram. Para malaikat, تنزل الملائكة والروح Malaikat treun mandum. Bulia-bulia dari treun mandum menunggu kehadiran lahirnya Nabi Muhammad. Binatang meusaboh hana musu. Keu lagèe lahé aneuk tanyoe. Lahé aneuk tanyoe nyan, nyan yub moh asèe meudroh. Nyang palak teuh ka na asèe inoe mantong di SMS asèe-asèe gampông laén keuneuk jak. Na nyang imusu asèe geuthap panyang nafah. Na nyang paneuk ujur. Na nyang meu-MM. Nyan mungken peungaroh rukok ipi. Samsu Black kadang. Arda. Rukok un. Bukai lé, bukan. Rupanya malam lahé Nabi hana su binatang, seungab teunang alam. Lahirlah Nabi Muhammad. Bak watèe lahé Nabi teucrueb lahé geuh. Nabi teucrueb lahé lagèe ureueng seumayang, lagèe ureueng sujud. Jaroe bak tanoh bandua blaih, ulèe meutangah u langèt. Watée meutangah ulée u langét teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati." Begitu cintanya Nabi geutanyoe. Balahé ka teuingat geutanyoe. Itanyoe rab maté teuh gohlom teuingat geutanyoe. Aneuk geutanyoe watée lahé, "Oh, oh, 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 oh." Na aneuk nyang ureueng kaya watée lahé, balahé, "Peng, peng." Nabi Muhammad balahé, "Ummati, ummati, ummati." Pakon lahé Nabi teucrôk? Bék deuh keumaluan. Meunyoe Nabi Muhammad deuh keumaluan, umat hana iman. Dum teucrôk Nabi, dum noe akai-akai ureueng geutanyoe. Hana lé sopan santun. U masjid geujak ngon iluweue legging. Ngon iluweue keutat geulok u masjid. Teuka-eu gob, agama gob beradab. Awak Kristen ijak bak gereja hana isôk silop Jepang. Walaupun awak Jepang sendiri hana isôk silop droe, silop gob isôk. Sipatu isôk. Igob ijak u gereja ipakek bajée jas. Meunan gob. Itanyoe uroe nyoe kon budaya droe teuh nyan ngon siluweue keutat u masjid tatamong u rumoh Allah. Kantô gubernur hanjeuet tamong ngon silop. Istana Presiden di Jakarta hanjeuet tamong ngon siluweue li. Harus pakai jas, hanjeuet ngon bajée oblong, ngon likot meutuléh cangdong. Pakai jas. Ih, lam istana. Uroe nyoe soe mulia masjid ngon istana presiden, soe mulia masjid deungon istana-istana nyang laén. Pakon ureueng lam masjid beuhe that ngon siluweue keutat geutamong. Adab ka gadôh. Maka lahé Nabi teucrôk. Meunyoe sangkira lahé Nabi teulinteung, geumeulhon ureueng bak jalan. Meulhon nyoe geujak ju tapi-tapi meulhon. Kiban lagoe nyan. Agé inan jih. Meunan. Dub teucrôk Nabi dub nan. Maka watée lahé nyan geubeudôh Asiah geuteugom Nabi Muhammad. Watée geuteugom Nabi Muhammad, geumat Nabi Muhammad geubeuet. Watée geubeuet-beuet meukeumat Nabi bak tanoh, geubeuet na teubeuet han. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Sangkira watée geubeuet teubeuet, deuh cit keumaluan, cerita tetap sama. Maka neukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn." Geujok ija sawak sutra biru, tabalot bacut sinyak lôn, geubalot. Watée lheueh geubalot Nabi Muhammad ban geubeuet barô teubeuet. Ban geukalon muka lé Asiah cukup gleh. Meusineuk darah hana bak pakaian, bak badan Nabi. Nyang wiladah tan meuligat, ka lheueh khatan yoh masana. Lahé Nabi hana meulabu ngon darah. Ya, aneuk geutanyoe na nyang lahé gadôh lam darah. Geuh lé ma bidan lahé na, tapi hana meuho. Ayah hai KPI keunoe, namiet ka lahé tapi hana empat lom. Geupeu ié saboh tima, bék saboh tima, jai that-that darah nyoe ka teubiet darah batée, that-that darah kayée. Mak kiban cit than yue pui. Lheueh geusiram mandum teumé ngon mieu beu kaca kuali. Lahé Nabi hana meulabu ngon darah. Ban geukalon lé Asiah, uman. Alèh nyan ka lheueh khatan yoh masana. Ka lheueh sunat. Pakon Nabi ka lheueh sunat? Meunyoe gohlom sunat, ya isunat lé gob lom lah. Meunyoe ureueng laén sunat, teuntèe ieu cit. Ka hana mungken ureueng sunat hana geu-eu. Balek juga laén ka siap ka tuam. Ya payah geu-eu cit. Meunyoe geu-eu cit, cerita saban cit, hana makna tawai. Maka hadirin yang berbahagia, teungoh neumat-mat lé Asiah, neujak malaikat Jibril neucok Nabi Muhammad, hop, geupeuék u ateueh udara. Keupeue geupeuék udara? Jak peugah bak cicém teungoh ipo. Cicém, pengumuman Muhammad rahmatan lil alamin. Nyang Muhammad nyoe, gata-gata mandum taharab beulahé uroe nyoe Muhammad ka lahé. Ubena cicém jikupruk-kupruk sayeuep seunang até. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat Jibril geupeutreun lam uteuen. Gak peugah pengumuman, binatang-binatang nyang na lam uteuen mandum, pengumuman Muhammad ka lahé. Ubena binatang idong seungab. Rimueng idong, beudôh kaméng sab idong, paih sampéng rimueng. Ikeureuléng, rimueng sampéng kam ramah tu uroe nyoe. Tapi kalon hana respon tu peue rimueng. Tinggai kaméng nyang keu uroe nyoe pri geuh. Meuhan hana tateumeung gilheueh gah tapi. Keureuléng di rimueng, ikeureuléng lé rimueng, seungab keu rimueng, uroe nyoe MOU. Teungoh dah mubuet keulai. Binatang seunang até wahab lahé Nabi Muhammad. Geucok Nabi Muhammad geujak pulub lam laôt lé malaikat Jibril. Jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt lam laôt, brum, teumeugob ju laôt. Mendidih laut. Begitu banyaknya ikan yang teumeugob. Teumeugob bahasa Indonesia apa? Ada peue? Menerkam, kalau ilang. Nyan mandum teumeugob, kon meungkot surée, biléh teumeugob. Biléh hantom teumeugob, tapi malah nyan wajéb teumeugob. Geucok Nabi Muhammad geupuwoe lom. Geucok lé Aminah geukalon cukup tari Nabi Muhammad. Bèe wangi luar biasa. Na lamiet saboh i rumoh geuh, budak. Keunan ikheun-kheun bak seulaweuet. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi meuseukén hana hareuta, adak na hareuta ayah neukeubah, sidroe jariah limong boh unta. Sidroe jariah, wata jariah nyan, nyang keu lamiet. Ummu Aiman. Geukheun lé Aminah bak Ummu Aiman, "Ummu Aiman, na lôn ka na." Bahasa ureueng jih. Tapeugah bak Abu sigoe sinyak lôn ka lahé. Beudôh Ummu Aiman geuteubiet u luwa kareuna ka peungeuh geu-eu ban saboh nyan geu-eu teudaku tan RBT han meubalab laju. Pane RBT sot marik watèe nyan. Geubeudôh geuplueng ju, geuplueng ka bak rumoh Abu Lahab geujak. Meujak tok-tok di pintoe ban beungoh. "Abu! Abu! Abu!" Buka pintoe Abu Lahab. "Bawa!" Aneuk keumuen droeneuh ka lahé. Aneuk Aminah ka lahé, ya Abu. Keu Abu Lahab, "Ka peungeuh lôn, bak beungoh kugeudam teuh lidah ku." "Nya, Abu." "Bit, bit, Abu." "Beutôi?" "Swear gitu loh." Hai bahasa lewat nyoe, saya kabut jaroe swear nyang ka habéh tentang wallah, baba. "Bit, Abu." "Beutôi?" "Beutôi." Keukrop-krop Abu Lahab. Seunang até Abu Lahab, ya, meunyoe basa dia mantap that. Aneuk keumuen ka lahé, oh, ma. Pat kupeugah nyoe seunang nyoe hana kudupat peugah. Gobnyan na lamiet cit saboh. Suwaibah. Geupeugah bak Suwaibah, "Suwaibah, nyang seunang nyoe dak jeuet bèk lôn mantong kakah beuseunang. Meunyoe meunan kakah kupeumeurdeka uroe nyoe. Jak ho nyang keuneuk jak." Geupeumeurdeka saboh lamiet. Maka peumeurdeka saboh lamiet nyoe geukira khauri mulod jih, awak lahé Nabi bunoe meumerdekakan lamiet, membebaskan. Lagèe tanyoe tapeumeurdeka saboh leumo, neucok lé leumo nyoe, bebas bak lôn, hana lé sapeue. Nyan ka meumerdekakan. Peubebas. Meunyoe meunan Abu Lahab juga geupeumerdeka sidroe lamiet. Karena Abu Lahab geupeumerdeka sidroe lamiet, Allah memberikan dispensasi. Allah memberikan diskon kepadanya. Setiap malam Senin, Abu Lahab pri azeub lam kubu. Di malam Senin Abu Lahab jeuet keu preman lam kubu. Watèe keuneuk poh malaikat, hu malaikat Senin. Geupeumerdeka lé Allah ngon awak malam lahé na. Lahé Nabi. Ma malaikat kan bangai geuh watèe beurah hu. Malaikat hu Senin. Geujeuet malaikat. Malam nyoe Senin, malam teungoh Selasa lom. Pokok jih malam Senin na lah pri Abu Lahab. Nyang keujeuet ureueng nyang khauri mulod nyang jitam-tam. Hanjeuet peugah bak ureueng khauri keunan, keunan sering that nyoe tapeugah meunoe. Ikah na khauri mulod raya-raya. Seumayang han geutem, puasa han geutem. Keupeue khauri mulod? Hanjeuet kheun keupeue khauri mulod. Bak khauri mulod, bak khauri laén hom. Bak khauri mulod, hanjeuet kheun keupeue khauri mulod raya-raya. Hanjeuet. Bila peureulèe peugah bak ureueng nyan, nyan payah beurayeuk ucok khauri, droeneuh seumayang hana tem, puasa hana tem, hana peue laén, pri malam-malam Senin lagèe Abu Lahab. Mambek trok dah takheun habéh tu. Peugah beurayeuk khauri bacut. Hana masalah. Nyan neukalon keulebihan. Meunyoe meunan, dub Abu Lahab, hantom geuseumayang, hantom geupuasa, Allah masih memberikan diskon kepadanya malam Senin. Karena khauri mulod. Meunyoe meunan payah taboh makna, ureuëng nyang hantem khauri mulod, nyang kriet, hanjeuet khauri mulod bak ureuëng nyan, leubeh kriet bak Abu Lahab. Di bawah Abu Lahab lom nyan. Dub Abu Lahab khauri mulod. Geubeudôh Ummu Aiman geuwoe. Geutanyong lé Aminah, ka lheueh tapeugah ka bak Abu teuh? Abu Lahab. Alah, keupeue keunan? Nak main ha cit? Bak ayah lôn Abdul Muttalib, keudeh bak Ka'bah. Oh, salah alamat. Beudôh geuplueng lom bak Ka'bah keudeh. Geuhôi Abdul Muttalib, "Abu! Abu!" Geubalek keu Abdul Muttalib, "Peue?" "Neujak woe laju, Abu, minyeuk wangi ka abéh roh i rumoh neuh." "Puata." "Buleuen ka itrön lam seupôt." "Puata." "Intan ka rhot lam rumoh neuh." Geuseuôt Abdul Muttalib nyoe pasal nyoe, peue ka salah jeuet ubat nyoe. Cit ka peugah bupah. Lôn teungoh mumang guyong paéh, ka eu patong abéh hanco, Ka'bah ka imusoh, peue meutamah engkah lom. Geujaweueb lé Ummu Aiman, "Neujak woe laju, cucoe aneuk ka lahé, aneuk Aminah." Bit, bit. Geuplueng Abdul Muttalib. Man di Ummu Aiman ureuëng inong ka geuseutôt cit. Ma ureuëng inong ngon ureuëng agam ka persis bandingan meunoe Honda Pro ngon Astuti hinggu. Yo Honda Pro, agak tak kocok-kocok kan. Hong, hong, hong. Tikongan, potong tipis. Yo Honda Astuti, tra, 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 tra. Ibu dah hatap, tapi ka tutong Honda. Abdul Muttalib ka ho rumoh. Di Aminah, di Ummu Aiman matang barau. Troh keudeh Abdul Muttalib teudong bak bah pintoe. Meuhayôn-hayôn Abdul Muttalib. Dah trok Ummu Aiman likot. Hana preh dong, hana preh. Bukan tamong aju. Geukheun lé Abdul Muttalib, peue bai wangi that. Peue bai wangi that-that, hantom kucom bèe dubnoe wangi. Ubena minyeuk wangi ka lheueh kucom bèe, tapi hana dubnoe wangi. Minyeuk wangi Axe, Casablanca, Marlboro, Jovan, Enoi, Camellia, Brafast, Seribu Bunga, Malaikat Subuh, Malaikat Cok Uroe. Di awak boh minyeuk, nan minyeuk wangi pupuk nan malaikat keunan. Ubena minyeuk wangi tapi hana dub wangi malam nyoe. Pakon wangi that? Geujaweueb lé Ummu Aiman, nyang keu bèe aneuk miet lahé. Kon, geuseuôt lé Abdul Muttalib. Nyo, geuseuôt lé Ummu, kon. Nyo, kon. Pakon beuthat-that lé droeneuh? Geujaweueb lé Abdul Muttalib, meunyoe tapeugah bèe aneuk miet lahé dubnoe wangi, meulimong hai kab lam ulèe aku. Seubab watèe lahé Lahab ngon Jahai, kaméng bèe hai Minah yum. Idroe aku cawai lom lakèe di. Tacom bèe keunteut. Hana patéh ka keutan keudeh. Geutamong u dalam, geucok Nabi Muhammad, brah geucom, teugleng nafah. Beutôi, beutôi. Jak u that, ubé nyang ka lhèe-lhèe awai nyang nampak deungon. Nyang peureulèe lôn keumeung peugah, cinta Nabi neukalon phon lahé ummati, ummati. Itu yang pertama. Yang kedua, keuneuk abéh umu, dikala Rasulullah ingin menghembuskan nafas yang terakhir. Babah Nabi meuet-meuet. Watèe meuet-meuet babah Nabi geubeudôh peurumoh geujak deungoe peue ata geusampaikan lé Nabi. Ternyata Nabi neukheun ummati, ummati, ummati. Keuneuk abéh umu keuh mantong geutanyoe bak-bak. Nyang keu lhèe cinta Nabi watèe geubangkét. Manusia pertama bangkit dari alam kubur, Nabi geutanyoe Muhammad. Watèe geubeudôh Nabi Muhammad, watèe teuhah tanoh geubuka, geusampôh-sampôh muka Nabi. Watèe geusampôh-sampôh muka, ban geukalon ka malaikat. Geutanyong bak malaikat, "Ma hazal yaum ya malaikat?" Uroe peue uroe nyoe malaikat? Geujaweueb lé malaikat, "Hadza yaumil ba'ats Muhammad. Ini adalah hari bangkit." Watèe keu nyoe uroe bangkét, Nabi teukeujot. Peue teubiet su lam babah Nabi, "Aina ummati? Di mana kau tinggalkan umatku?" Ya, nyan pertanyaan. Adak meurôh geutanyoe beudôh phon. Mantong tanyong malaikat, "Ma hazal yaum?" Peue uroe nyoe malaikat? Geujaweueb malaikat, "Hadza yaumil ba'ats, bang, nyoe uroe bangkét." Nyan pasti pertanyaan pertama, "Aina zaujati?" Ma aneuk miet lôn pat? Nabi hana geutanyong, "Aina Aisyati, aina Khadijati?" Ho Aisyah, ho Khadijah, "Aina Fatimati?" Ho Fatimah lôn, ho Hasan Husein. Tapi, "Aina ummati? Di mana kau tinggalkan umatku?" Pat lom seutia Nabi geutanyoe nan teupat, bak geupreh geutanyoe bak titi siratal mustaqim. Nabi geudong bak ulée titi geulambaikan tangan, "Ya Rabbi, sallim ummati, sallim ummati, sallim ummati, ya Allah, selamatkan umatku." Meulewat ureueng Islam, cru, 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 lewat, nyang lewat, lewat aju, nyang rhot pih hana tanggong. Watée ka lewat, mandum ka meusapat, geutanyoe lam padang mahsyar, Nabi geukalon, até geutanyoe lam uroe tarék. Cukôp seu-uem, ka geutanyoe ka meujampu-jampu ngon umat Nabi laén. Nabi geuturi tanyoe, hana payah perkenalkan. Hana payah jak, "Ya Rasulullah, tanyoe Bireuen deungon." Nabi hana geuteupat Bireuen. Nabi Bireuen hana geuteupat, Lhokseumawe hana geuteupat, Banda Aceh hana geuteupat, Jakarta hana geutuho Nabi. Hantom geujak. Teuma geuturi geutanyoe, geuturi. Pat geuturi, ada kode etik. Umat Muhammad muka putéh, nyoe punyueng-punyueng putéh, trok takue putéh. Jaroe singkée bandua blah putéh. Gaki katok gaki putéh. Pakon putéh? Beukas keunong ie seumayang. Umat Nabi laén hana putéh, Teungku, hana. Kon hinan putéh. Man pat cit putéh? Hana teupat, sabab syariat umat Muhammad ngon syariat Nabi laén hana saban. Itu watée tui seumayang rhah jaroe, rhah muka, kadang umat Nabi kon rhah muka, kadang watée jih rhah pruet. Kadang aku pruet putéh awak nyan. Maka meunyoe geutanyoe hantom pernah taseumbahyang, jangan coba-coba tajak meureumpok ngon Rasulullah. Tajak aju keunan, "Ya Rasulullah, kenalkan. Tanyoe Bireuen, ya Rasulullah." I gob putéh muka droeneuh hana lagak, awaknyan iboh beudak, ya Rasul. Geujaweueb lé Nabi lakée meuáh. Kadang keu lôn na teutai-teutai, kadang droeneuh umat Nabi laén neujak lé bak Nabi laén. Han geuaku geutanyoe umat, hana tapeubuet lagée syariat geuh. Ék geuaku, bak geukheun lé Nabi, tajak lé bak Nabi laén. Nyan kiban peurasaan, dum Nabi laén geuyue jak bak Nabi Muhammad, Nabi Muhammad geuyue jak bak Nabi laén. Kiban peurasaan? Peue peurasaan? Kan tinggi-tinggi. Lam kawan ramé. Tadong lam tarék uroe hinan, Nabi geusujud lam padang mahsyar. Neutanyong lé Allah, "Muhammad, pakon kasujud Muhammad, nyoe kon lé watée sujud?" "Ya Allah, bagah-bagah ya Allah, neusidang, neuhisab umat lôn ya Allah. Bék hék that-that awaknyan lam tarék uroe ya Allah." Neupeutreun céng lé Allah. Kilau bahasa geutanyoe, céng lagée céng méuh geupeutreun. Wie-wie uneue, siblah keubaikan, siblah keuburukan geupeudong malaikat dua droe. Ék ateueh kilau. Meutaék di geutanyoe ateueh kilau. Nabi ka geudong di sampéng. Singét. Ka 100.000 boh keuburukan. Singét lom. Ka 100.000 boh keubaikan. Nyan ka sadum. Nyan ka barô iteungoh idong. Nyan meunyoe sadum, kheun droe tamong nuraka. Nyang ata droe tamong nuraka. Tapi watée ka sadum nyan Nabi neusut suruban, khum geutik siblah rot keubaikan. Hum, singét keudeh, geutulak ju Nabi, treun ju peugah-peugah. Geukheun bak malaikat tukang tuléh keubaikan, tuléh keubaikan. Tapi cuba kita lihat kuasa nyang geutik lé Nabi. Jinoe mandum-mandum teungku ka peugah meunan, geutik suruban ka nyoe. Nyan suruban, tapi dum na brat suruban. Meuseu cukôp brat keuburukan teungku, keubaikan hana, nyan han meumada dak geutik suruban Nabi, hai beudôh. Masa datik moto giléng lah baru beudôh. Ma meunyoe moto giléng, pane moto giléng teuma di akhirat. Nyang keujeuet beuleu keubaikan, baru nyan tudum nan geutamah Nabi. Ka tamong, tamong, tamong syeuruga, nyang ka keubaikan ka tamong syeuruga. Neuk malaikat tukang tuléh keuburukan hana geutuléh-tuléh. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, kiban malaikat?" "Rugoe tadong tanyoe, ya Allah." "Pakon?" "Muhammad geutak meulaén buet." Modal tiek-tiek seuruban nyoe nyang meukeue tanyoe, nyang meulikot tanyoe, ya Allah, hana droe-droe ék watèe. Malaikat, uroe nyoe uroe Muhammad. Na tatudum sayang lôn keu Muhammad dan na tatudum sayang Muhammad keu umat. Bak watèe Isra dan Mi'raj, Muhammad langsong meurumpok ngon lôn, kheun Allah. Lôn tanyong bak Muhammad, "Muhammad, peue ata nyang seunang até gata Muhammad uroe nyoe, dan peue ata nyang taneuk lakèe, ci lakèe Muhammad?" Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, hana lôn lakèe sapeue, ya Allah." "Lakèe Muhammad." "Meunyoe jeuet lakèe sipeue sagai, ya Allah." "Bèk sipeue Muhammad lakèe ju." "Ya Allah, sipeue mantong." "Peue ata Muhammad?" "Meunyoe lôn duek neumoto ngon droeneuh, ya Allah, tanpa hijab, umat lôn pih beulagèe nyoe cit toe ngon droeneuh, ya Allah, tanpa hijab. Maka lôn peuwajéb seumayang supaya umat Muhammad senantiasa dapat berkomunikasi langsung ngon lôn," kheun Allah. Andai kata bak watèe nyan Muhammad ilakèe, "Ya Allah, donya neubri keu lôn," donya lôn jok keu Muhammad. Dunia ini akan saya berikan kepadanya. Pakon? Lôn peugöt donya pih ngon awak Muhammad. "Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Dak meukan karena gata Muhammad, sapeue lôn peugöt? Lôn peugöt donya karena Muhammad. Dak meulakèe donya, donya, donya kujok. Meunyoe meunan peue peugöt, ka peugöt. Akhé malaikat tukang tuléh-tuléh keburukan, meugeuduk-duk, santai-santai keudroe. Dia popol pèng keudroe, peue tuléh mah. Peue tuléh? Umat Muhammad nyang ka lam syeuruga tadi. Watèe dalam syeuruga teungku ka bersenang-senang, umat Nabi laén pih ka lam syeuruga cit. Rupanya umat Muhammad dengan umat Nabi laén saban fasilitas lam syeuruga. Meunyoe basa geutanyoe mandum aqua, mandum si aqua, mandum nyoe kueh lam kotak, lam kotak, mandum lam kotak nyang timpan saboh. Kueh lapéh tigrek, nyang keu nyan. Watèe neukalon lé Nabi lam syeuruga umat nyan saban ngon umat Nabi laén. Nabi neusujud lom lam syeuruga. Neutanyong lom keulayi lé Allah, "Muhammad, syeuruga bukan tempat sujud, syeuruga tempat menikmati hasil amal di dunia." Keupeue sujud lom? "Ya Allah, lôn gohlom puas, ya Allah, bila umat lôn hana beda ngon umat Nabi laén, beuleubeh, ya Allah, keu umat lôn." Nyan keuh barô geupeuleubeh di lam syeuruga. Nyan juga syafaat Nabi Muhammad. Nyan keuh barô masa nyoe bahasa geutanyoe teungku, umat Muhammad ka mulai keratin deng, M150, blah radeh kuku Bima, blah ranoe Fanta, blah radeh Pepsi. Umat Muhammad, umat Nabi laén ka ngon ie putéh. Umat Nabi Muhammad boh kayèe, boh anggur, boh apel, meunyoe bahasa donya. Umat-umat Nabi laén ka keu pisang teureubôh ngon lawak ngon u. Boh meuria cok ngon pliek. Nyoe umat Nabi laén iri keu umat Muhammad. Geukheun lé umat Nabi laén keu umat Muhammad, "Umat awak kah meulaén?" Geujaweueb lé umat Muhammad, "Kon kamoe meulaén, awak kah meulaén." Ka kupeugah keunoe kuyue cok partai nyan ka piléh cok. Kupeubuet partai. Ka keuh dudoe teungoh neuduek-duek, teungoh neudang-dang Nabi Muhammad, umat geuh cukup seunang lam syeuruga. Ka seunang-seunang Nabi ka teuseunyum, trok malaikat geujak cukéh Nabi Muhammad. "Muhammad." Nyoe pat, na ureueng kirém saleue. Hai salah, nyoe pat ureueng mandum. Awak lam nuraka. Man lam nuraka na ureueng. Awak Aceh 90% dek dalam mama. Kema ramé lah kau. Geubeudôh Nabi geupeukeue keudeh bak nuraka. Neukheun bak malaikat nyang jaga pintoe nuraka, "Malaikat, buka pintoe." Keu malaikat nyan, "Amat Muhammad, bèk udah." "Hai, buka pintoe!" Sab, buka pintoe. Apui nuraka nyang hum, hum, hum. Ineuk teubiet u luwa. Baik Nabi Muhammad, ya trép dalam. Ya trép dalam uyueb ilok. Hum, maka Nabi Muhammad trok. Meunyoe trok nyoe, ata yub teungoh watèe, keunoe bang. That trép kau preh-preh droe. Rukok lagèe nyoe ba apui na dalam bang. Geutreun Nabi lam nuraka soe geujak cok. Ureueng mukmin. Ureueng mukmin peue pasal lam nuraka teungku? Mukmin terbagi dua. Na mukmin taat, na mukmin asi. Na mukmin taat, teuh mukmin taat, seumayang na, puasa na, jak haji na, amar ma'ruf nahi mungkar na, seudeukah na, nyan cit ka mukmin taat, ka awai that tamong syeuruga. Nyang keudua na mukmin, mukmin asi, mukmin maksiat. Keu Tuhan ipatéh seumayang le tinggai. Keu Tuhan ipatéh seumayang na, puasa hana paih. Meunyo nyan lhèe uroe puasa. Uroe raya meusigoe cit ngon gob. Tiga 30, 29 ni puasa, uroe raya. Iga nyan sigoe cit. Tapi puasa lhèe uroe. Alheuh nyan kadang-kadang puasa na, seumayang tinggai. Jakeuet ka hana boh. Leubeh-leubeh geutanyoe ureueng-ureueng meukat. Bak pike-pike, "Alah, Teungku meunoe, Teungku lôn ka hana lôn jak u blang, Teungku peue boh jakeuet teuma." Geupike padé mantong jakeuet. Jakeuet harta tijarah nyang tameukat lé geutanyoe. Pakon hantom taboh jakeuet? Andai kata jakeuet harta tijarah nyang na di toko-toko di Aceh nyoe tatem boh mandum, ha, jakeuet nyan Teungku. Sungguh ureueng-ureueng nyang bak sagoe-sagoe toko mandum kaya. Meususah that ureueng Islam meunyoe paih ureueng-ureueng geutanyoe geuboh jakeuet. Ladôm seumayang meunan meutan, puasa meunan meutan. Ladôm seumayang na, puasa na, meuseudeukah na, keu haji nyang tem jak. Kaya cukôp kaya. Nyoe ta-eu dub-dub noe keukayaan ureueng, peue lom nyang hana wajéb jak haji. Tapi hana geujak haji. Malah geujak haji hana meurasa bangga, geuleubeh bangga meunyoe u Amerika geujak. Peugah bak gob, "Teungku sinyak nyoe, nyan baru diwoe di Amerika." Amerika daerah teuh di New York. Pasai Amerika New York. Ah, meunoe Teungku dari New York, ibarangkat u Hollywood, di Hollywood, di nyan keumoe awak di Teungku lhèe buleuen. Nyan jak cok S3 di Amerika Teungku, ya, S3 kan Teungku. Aneuk tanyoe Teungku S3. Tanyong teuk Quran padum goe na tamat. Ah, na Teungku. Trok bak Quran ka kosong. Nyang u Amerika jak na, u haji han tajak. U Amerika lewat. Ladôm peugah lom nyoe, nyoe aduen jih Teungku di Amerika, nyang adoe haji nyoe, nyang nyoe i Jepang Teungku, nyang tilok Jepang tu. Nyang inong saboh Teungku di Australia, teungoh reuboh manok bak likot. Ya, ada nyang di Inggris na ipo kunci. Ya, tasambong meu'oh teuk, sang nyang puwoe gula Jawa nyan nyang di Jawa tinggai, ya. Nyoe keuh model-model nyan, ureueng-ureueng nyang lagèe nyan keuh nyang geutot lé Allah sesuai deungon desya jih. Beudôh Nabi geujak cok. Nyan keunan kheun-kheun seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Keu apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad, umat geumita. Nyang keu model nyan na iman bak jih, geujak cok. Tapi na ureueng nyang hana geujak cok. Soe nyang hana geujak cok? Ureueng agam sôk siluweue puntông hana geujak cok. Ureueng inong sôk pakaian keutat ngon luweue keutat hana geujak cok. Pakon? Karena ureueng nyang sôk bajèe keutat, sôk siluweue keutat, ureueng agam sôk luweue puntông nyang buka aurat, maté hana iman. Peue alasan maté hana iman? Watèe Nabi Muhammad geupeugöt Nur Muhammad phôn lé Allah, phôn dasar, geupeugöt Nur Muhammad, dudoe neupeugöt ceureumen lé Allah saboh. Neupeuduek ceureumen nyan dikeue Nur Muhammad. Bak watèe Nur Muhammad ikalon lam ceureumen nyan tari-tari, tari that-that droe, bum pansan Nur Muhammad. Geuboh nan ceureumen nyan ceureumen hayah. Peue ata ceureumen hayah? Ceureumen malèe. Maka peue neukheun lé Nabi, "Al-haya'u minal iman." Malu seubahagian daripada iman. Meunyoe meunan, ureueng nyang geuneuk cabot iman, awai geupinah malèe. Geupinah malèe lé Allah. Watèe ka hana malèe, sab geupeumaté jih, geucabot iman. Watèe geucabot iman, lam nuraka geupeugöt keu bui, geupeugöt keu asèe, geupeugöt keu binatang. Pakon? Bak binatang hana malèe. Pakon binatang hana malèe? Hana iman. Nyang keujeuet tacok saboh kaméng, taba u matang geulumpang dua, tapeuduek likot Honda Pro nyan, hantom tinggai kaméng nyan, nyoe matang keuneuk bah lôn kolor tan. Tacok saboh leumo, tapeuék likot moto, hantom tinggai leumo nyoe, keuneuk bah saboh nyan, meurok dalam di tan that gura. Hana tinggai ih. Pakon hana tinggai? Bak leumo hana malèe. Pakon hana malèe? Bak jih hana iman. Ureueng nyang ka hana malèe uroe nyoe, ureueng nyan iman ka meulai geupeukureueng, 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 hom maté plak geucabot iman. Nauzubillah, lam nuraka geupeugöt keu bui, geupeugöt keu asèe. Meulewat dikeue Nabi, hana geuturi. Sebab nyang namanya manusia mantong berbentuk lagèe nyoe han geutot lé Allah lam nuraka. Tanyoe han geutot lagèe nyoe. Pakon? Sebab nyoe hi Muhammad. Nyoe bentuk Muhammad geupeugah lé Allah. Nyang ateueh nama mantong hi Muhammad han geutot lé Allah. Maka ureueng lam nuraka geubalek. Geupeugah keu bui, geupeugah keu asèe, cru lé lewat bui keu Nabi, geu-eu Nabi, bui lewat. Paléng-paléng geuturi sagai, BL, bui Aceh, BK, bui Medan. Lewat saboh nyan peue na, bayeue pajak kan. Meutinggai seulamanya. Nyang peureulèe lôn peugah, begitu cintanya Nabi kepada geutanyoe, tapeugah-peugah, tanyoe mantong tapeugah-peugah cinta kepada Nabi, tapi ternyata cinta Nabi sangat luar biasa. Dari pertama lahir hingga terakhir dalam neraka, tetap geutanyoe umat geumita. Hadirin yang berbahagia, maka alangkah wajar, alangkah cocoknya bila uroe nyoe tabuktikan cinta geutanyoe kepada Nabi dengan pengorbanan yang sangat luar biasa, takhanduri tapeuhabéh harta teuh deminya. Amin ya rabbal alamin. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, mudah-mudahan na hikmahnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله، يا كريم، يا رحمن، يا رحيم، يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا وسلم أهل هذا الجماعة يا الله. سلم أهل بيتنا يا كريم. سلم أهل بلد الآچه يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد الآچه يا الله من القوم المنافقين. سلم أهل بلد الآچه يا الله من القوم المرتدين. ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا تقبل دعاءنا يا رب مولانا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا رب مولانا، إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Leubeh dan kurang lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam, usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teuku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.